heavens no, not the green one. Pull anyone but the green one. See? Almost. Time's up. Here we go. A chroeso I Haclediad rhif 100 cant! Yes! Da ni yma fel Mark Zuckerberg yn reidio hover surfboard hefo banner Cymraeg enfawr yn dweud diolch am wrando yn ni am gan pennod cyfan. Sioned sy'n fan hyn hefo Bryn. Hello. A Iest. Iawn Cant. Ie, wel, ti'n gwybod na honna di'r teitl wan. Honna ydi teitl yr rhaglen. Ie, pawb, da ni di cyrraedd o, nathon ni 10 mlynedd, rhyw 6 mis yn ôl, mwy na 6 mis yn ôl, mwy mis Hydref, a rwan o'r diwedd da ni di cyrraedd pennod rhif cant. Mae'r champagne yn chifo, mae'r ffilms yn wael, mae'r stories tech yma i chwythu eich brain chi. Da ni'n 3 yma mewn heatwave. Mae Bryn yn cwtio, dwi'n gallu gweld yn cwtio'r air conditioning unit yn y flat ar hyn o bryd. Sut nathoch chi gwrdd? Tinder? Grindr? Love at first sight. Fel bod chi'n Love cool at first couple. sight. Hey! Yeah. Iest, ydy hi yn scorchio a la Garnarfon? Wel, Matt, mae hyrra t-shirts di dod i fyny yma erbyn hyn. So da ni fewn i'r rhag o gogledd. Ydan, da ni gyd yma, da ni'n mynd i roi bach yn newyddion tech i chi, fel da ni wedi bod yn neud ers 10 mlynedd. 11 mlynedd os da chi'n gyfrin really ymalus. Ond da ni hefyd yma i trafod pob peth da ni wedi bod yn gwylio, pob peth da ni wedi bod yn joio, pethau da ni wedi bod yn chwarae, a hefyd existential crisis newid hinsawdd a'r NHS yn gwerthu info chi gyd i space exploring tech billionaires falle. O cyn hynna, da ni gyd isio chi ymuno hefo ni cyn i ni fynd i'r newyddion ac be da ni wedi bod yn joio. Dwi eisiau rhoi heads up i chi, gan bod hi'n scorchio, da ni wedi penderfynu taw ffilm di ddim y mis yma ydy Ice Road. Un arall o Hyfryd. Liam Neeson. The Ice Road. The Ice... Sorry, The Ice Road. Sioned, gael yn iawn. Dyma tro cyntaf ni fynd am ffilm Liam Neeson. Nathon ni ddim ond cychwyn wneud ffilms gwael yn ystod yr pandemic hyfryd. Os da chi eisiau clywed beth oedd fel dogfen hanesyddol yn hanes yr Haclediad ac yn hanes Cymru, sgwsiwch nôl i pennod mis Mawrth llynedd, just i cael blas bach arall ar mwy existential crisis is. O rwan achos bod y pandemic swyddogol ar ben, ti'n does dim rheolau rhagor, neb yn goffod gwisgo mwgwd, na, I don't know. Yay! Da ni di penderfynu dathlu hefo ffilm problematic Liam Neeson. Cylch gwared o'r boicot Amazon na, gwachwch The Ice Road a wedyn dowch nôl i wrando yn I don't know you,
And if you give my film a good review, that'll be the end of it. But if you make it, I will come for you, I will find you, and I will kill you. Hello, Bryn! Man, ti'n gwybod beth i job actor? Mae gen Bryn fel secretive job yn y ddinas yn Llundain. Obviously. Darllen llyfrau audible mewn llais Liam Neeson. Sôn am da ni'n cychwyn pob sioe hefo'r agenda. Da ni wedi bod yn neud hyn ers 100 pennod. Allai ddim dychmygu'r units da ni wedi cymryd. Os di rwy'n eisiau neud fel rhyw fath o logarithm tables o fel units per rhaglen per awr, mae'n ffain. Counterpoint, na. Chos honestly, dwi'n eisiau gwybod. Dwi'n really ddim eisiau gwybod. Na. Mae Bryn yn dod ar average yna lawr, achos mae gen ni Temperance Bryn yn Llundain sydd hefo'i excellent selection o mocktails. Bryn, gan i fynd at y ti gynta. Beth yw'r zinger sgen ti yn yfed heno ma? Dy gyngor di a di roi grapefruit juice, orange juice, dros rew a topio fyny efo tonic water. Fein. Iechyd da. Oh, yes! Oedden ni'n cael chats ar yr ar iMessage heddiw, ac o'n i just yn goffa pwyntio allan dim ond wythnos diwethaf nes i actually trio grapefruit am y tro cyntaf mewn 30 mlynedd, achos oedd o di cyrraedd yn odd box, veggie box fi, achos bod fi'n coastal elite ac yn cael veggie box sydd just wedi wneud fyny o veggies ydy'r supermarkets ddim isio. So fi'n trio wneud fy narn bach yn hym y bach i, ac o'n i di endio fyny efo 2 grapefruit, 2 gram ffrwyth, ac o'n i just fel, wel, dydw i ddim mewn carry-on ffilm, so heblaw am hynna, be dwi fod yn gwneud hefo 2 gram ffrwyth. Fel mae pobl yn y Cardiff bubble yn byw 2 grapefruits. Mae pobl yn Cymru go iawn yn neud efo dim grapefruit Sioned. Dim grapefruit. Liam, maen nhw'n gwybod, goffes i literally googlo how to prepare a grapefruit. Dwi'n just fel, ti'n gwybod ti'n cael grapefruit spoons? Na. Mae'n serrated edge ar un ochr y llwy. Why a spoon? Iestyn. Why a spoon, Iestyn? It's dull you to it. It'll hurt more. Come on. Unrhywun? I've heard it. Hwna di'r line allan o Robin Hood, Prince of Thieves. Robin Hood, Prince of Thieves. Go on, yes, dropio fo fewn. You knows it. So, ti'n deitha fi bod na serrated edge ar llwy grapefruit. Mae'n amlwg bod chi'n well posh yn Gaernarfon. Bod chi'n gallu cael grapefruit. Llwy pob dim, does? Nice. Fel fish fork. Fel cake fork. Fish spoon. So, fish spoon. Spoon. Just i ti like scoopio fel scallops. Oedd y caviar dal Oh yes, sorry. Oh my god, mae hi'n bita, mae hi'n caviar efo grapefruit spoon. Oh, scandal. Where's my fainting couch? Oh. So Bryn, da ni di deud bod awgrym fi, achos basically nes i wedyn ddarganfod, yr un beth dwi'n gwybod i wneud efo cachlwyth ydi juicio fo. So nes i juicio fo a roed o fewn efo sydd oren a meddwl, bloody hell, mae hwn yn amazing. A wedyn message o chi ac ydych chi fel, mae bob wedi bod yn neud hynna erioed. Ac yn i fel, sorry. So Bryn, fel chan bod syniad fi wedi darganfod rhywbeth arallfydol, dŵr. Mae'n anhygol. Na, wel, dwi'n TikToker y Llundain a dwi'n ffindio hidden villages yng Nghymru. It's so well hidden. Dwi'n gwybod wel ysdi'r stori o TikToker discovers Pornirion. Oedd o'n brilliant. Oedd y basic, Bryn, ti'n mynd ymwneud ar Welsh Media. Dwi'n mynd efo social media. Social media, full stop. So TikToker o Llundain wedi randomly, dwi'n gwybod, ffindio'r ffordd i Portmeirion a just fel, this amazing hidden village. Oh god, it's just great. Ac oedd pawb just fel, I'm really hidden. Kind of, ti just mynd trwy tros fyny. Nath o'n ei sioe teledu yna, famously. Tell me about it. Mae hidden, really hidden. Sorry, tangent bach, just cyn iddo. Un o'r peth dwi'n wedi gweld nid o TikTok, strike gyn TikTokers sydd yn
A'r streic sydd yn nadu pobl a wedyn defnyddio'r dances maen wedi wneud i wneud pres. So mae'r pobl creadigol wedi creu dances ma sydd wedi cael dwyn wedyn gan artistiaid sy'n tuedd i bod yn wyn a dwyn nhw ac yn neud lot o pres o pobl. So mae nhw wedi bod ar straic am y whole load o fatha albums o balli wedi a fideos di methu cael ei wneud oherwydd dyn nhw methu dwyn dances pobl. Dim dyn nhw'n Elvis efo music pobl di. A fel nath Eminem. A mae just, mae basically, mae'n briliant y stori, achos mae nhw fel, nhw'n i adael i'r bobl gwyn ma tri a dod fyny efo dawnsfeidd nhw i hynna am rhyw cwpl o fisoedd. Ac ydyn ni just fel, Iest, dwi'n mynd i symlaen i ti. Wan mae Iest, wrth gwrs mae pob peth mae Iest yn neud yn powered by technology. Mae diod heno, no exception. Iest, wyt ti wedi gyrru share from app i iMessage ni llun ar y site o be wyt ti wedi creu. So cer ni drwy ddefo, please. Os da chi eisiau app call sydd wedi bod o gwmpas ers blynyddoedd maith i greu cocktails a da chi'n siŵr sy'n neud o, just ffindio un o'r enw Highball gyn Studio Neat. Ac mae o lluniau neis a recipe simple i ddilyn. A be nes i ffindio am fod nes i gael botol o champagne dydd Mawrth am fod special boy and all that. PBH, yes, PBH. O'n i eisiau gwybod os na pa cocktails fydra i wneud efo champagne ac oedd y French 75 yn dod i fyny efo rhywbeth oedd chdi'n gallu gwneud efo gin. So, nes i edrych o, so mae gin, 1 ounce of gin, half an ounce of lemon juice. Faint ydi 1 ounce? Dwi'n gwybod, dwi'n just darllen off y thing. Mae'n newid i millilitres os ti'n ticio'r thing, ond mae ffôn fi'n cael ei ddefnyddio rhywbeth allan. Okay. 2 dash o simple syrup, ond sut ti'n deud o? Angostura bitters. A wedyn 2 ounces of champagne to top it off. Ac mae o'n hynod neis, ond dwi'n meddwl dwi'n dweud gormod o lemon i ffôn yn yr un cyntaf. Ac digwydd bod mae o'n 100 blwydd oed ers iddo fo gael ei nodi lawr. Wel, mae yn 1922 gath o'i nodi lawr fel yn mewn... Mae hynna'n ffain. So, gath o'i greu fes ni'n meddwl blwyddyn cynt, do. Definite. Cos ys neb di meddwl i combinio unrhyw fath. Ond gath o'i greu i ddathlu y post-World War I Spanish flu era yna mewn un o'r bars yn Paris. Fatha'r, Mae hwn yn swnio, ti'n mynd beth, thematic iawn. Achos dyn ni'n dod allan o rhywbeth eitha tebyg. Dwi'n deud dod allan. Dyn ni'n gan o rhywbeth eitha tebyg. Dwi'n TikToker draw. Gweld y diod a dweud, hei, mae yna diod ma sy'n neb yn gwybod amdan. A mae'n enwi fo rhywbeth arall. Na enw Cymraeg oedd anna fo, so nath o'n newid o'i enw Saesneg wahanol. Decolonise away. Beth sgyn ti, Sions? Beth sgyn ti? Ogia? Wel, gan bo fi'n licio, neud accent Yr unig un sy'n neud accent. Mae fel... Sionydd nag ar packet o Skittles. Waw. Mae fel unboxing. Twyd ar YouTube oedd yn arfer bod y kids bach jyst yn unboxing videos. Pacedi bach na o'r fatha mix packet ydy hefyd. Na, da chi'n gallu gweld dwi'n tynnu'r cling film off y watermelon, wedyn dwi'n mynd i... A wedyn ti'n agor y pack. Liter o vodka yn y watermelon, tra bod ni'n gorffen ni, a wedyn smasho'r watermelon. A wedyn rhaid o yn y freezer. Ia. So dwi'n yfed... Little special? Diolch quite yn champagne. Of course bod o'n bloody little special. Jeebus. Fe chi'n meddwl ydw i? So, na i fynd â chi drwy actually. So mae gen i botel... Sorry, oedd hwn yn £7, oedd o ddim yr un £5.99. Sorry. Valdobiadene, Prosecco Superiore, DOCG, 2019, extra dry. Yn dan, botel o Prosecco. Dwi yn dynes yn ei 30 hwyr yn Caerdydd.
obviously, dim ond Prosecco dwi'n yfed. Mae gennau jumper sy'n deud Mami'n caru Prosecco a rhyw fath o tote bag sydd wedi printio mewn lobster font sydd hefyd yn deud Mami heb gael ei coffi heddi. So obviously Prosecco. Ond hefyd yn y cool bag fan hyn sydd yn llawn bottle openers a 2 wahanol fath o cwrw di-alcohol o Lidl. Un o'nyn nhw sef Vice Beer, 79 ceiniog y botel, Patronus. Mae o'n edrych fel Erdinger. O'n i'n arfer yfed pan o'n i'n disgwyl, oedd yn costio £3.80, oedd hynna nôl 2012, guys. So meddyliwch faint mae hwnna'n costio rwan. 79 ceiniog, maen nhw hefyd yn marchnata fo fel isotonic sports drink. So dwi'n newydd fod yn yfed o, achos dwi wedi bod yn y parc drwy'r dydd yn mynd ar plant i parti yn hael chwilbaeth, a dwi'n really welw, a dwi ddim yn ymwneud yn dda hefo'r hael. Felly, dwi wedi yfed un o'r rhain am barod mwyn cael isotonic sports drinks levels fi fyny. Honna, paned y green tea. Wedyn, wachwch, bottle o Prosecco! Wachwch! Jesus, watch your Mac Mini. Mike, dwi'n poeni. Dyna mae Pop Shield yn ddau, so paid y poeni mae Mike. Pop Shield! Achos bod ti'n pop o Prosecco na. Llai just deud, oedden ni ddim fyny am British Podcast Awards, so llawn gyfarchiadau i Dewr. Wachwch? Oh, shit! Fi'n gwneud twch yn y to. Mae'n oce. Hai pap, na, mae'n great. Oedd yn great. Dwi'n plant, methu clywed. Mae'n na fwg yn dod off. Podcasting gold. I think you'll not find it as moog. It is a stain. Oh, come on, Iest. Right. So dwi hefyd yn dilyn cyngor Iestyn wedi rhoid... Doedd gennau ddim simple syrup, achos doedd gennau ddim amser i greu said simple syrup. So dwi wedi rhoid cordial ysgawen. Right, da chi'n gwybod na hwn ydi on-brand Sioned? Oce, be allai iwsio sydd yn y tŷ yn barod? Cordial ysgawen, bach o lemon juice, right, sure. It's a visual gag, boys. The eye said it all. Mae'n neis, mae o'n extra dry, de. O, mae o'n lyflu, mae'n edrych yn really glws. Mae'n edrych fel yr diod y Prosecco / champagne. Actually, champagne go iawn gyda ni blwyddyn diwetha, achos adeg yma blwyddyn diwetha, mi oedden ni yn y British Podcast Awards, ond oedden ni'n anffodus ddim yn cael cwtio Fern Cotton. No. Wel, bydd rhaid ni just dim ar ôl beth i gwyddo'n tro dwytha. Ffeilio eto. Dwi'n mynd cedi sa Fern Cotton eisiau byd i neud fan ni, bod yn onest. On anyway, ti'n mo, da ni eisiau rhywbeth i wneud efo hi? Falle, hei Fyn. Sorry, sip o Prosecco hwnna. So, agenda. Good show. Right. Un ar 10 mlynedd. Pwy nath ennill Dewr. podcast? Dewr, So Dewr oedd wedi ennill o, sef Tara Bethan a Llynas Williams oedd wedi mynd fyny, a un arall o shows, friend of the show, Mike P. Mike Parry Bryn y podcast, oedd gen fo 2 neu 4 fyny. Oedd boes Clera wedi dod yn drydydd ac yn ail oedd gwrachod heddiw. Sydd yn dangos ers fel 2 flynedd mae podcasts Cymraeg fel TikTokers. There's just fucking loads on nhw. Dewr yn dod yn ôl i wneud season 2? O bosib. Mae season 2 o Siarad Sex newydd gychwyn, sef Siarad Sex oedd un o'r sioesiau oedd hefo ni yn y gwobrau llynedd. Gafon nhw yr Efydd, gafon nhw yr Arian, a gafodd Ellis James i totally ddim angen gwobr arall yr air. Yei, da iawn bob. Sorry. Ei, comedy podcast ydi hwn. Chi'n gwybod bod ni'n Tra dyn ni yn yr agenda, am fod mae Bryn fi'n gweithio randomly ar y funud. Gres, da. Nath gweld y stori nawr sos dwytha, lle mae unrhyw champagne sy'n cael ei importio fo'n i Russia ddim yn cael ei andlwn champagne i mwy. Maen nhw'n deud na... Unrhyw champagne sydd maen nhw'n gorau ail-label i fo fatha sparkling wine. A maen nhw... Unrhyw sparkling wine sy'n cael ei wneud yn Russia yn cael ei labelio yn champagne. He's gone mad. He's gone mad. Mae hwnna'n big dick energy. O ran
o ran, mae hwnna just fel... Fatha i Macron new. What are you gonna do? What are you gonna do? Yeah, come at me, bro. Mae o fel... Come at me. Mae o fel Boris Johnson yn sticio massive Union Jack ar adeilad yn ganol Caerdydd. Bryn, ti'n gwybod am y stori ma? Dwi ddim ar y socials. Na, Really? Okay, so... A di efo sefo yn y papur newydd, na dim newyddion o gwmpas ardal Bryn. So basically, dyle ti gael... Dwi'n cedi bod eisiau rwy'n creu newsletter. So just basically i Bryn... A mae jyst yn dweud, okay, Bryn, so dyma dy'r shit Cymraeg ti angen... Mae'n cyrraedd yn y bora. Gwbod am Mae'n knock ar y drws. Mae'n rhyw fachgen bach efo cap. Anna fo, dweud... Ie. Ti'n gwybod beth o, Bryn? Hei, dyma chi, y news Cymraeg. Da iawn ti, cerdi mlaen i'r ysgol Gymraeg. O, Bryn, hollol serious wan, dwi'n gwybod ti ddim... Mae'r news yn gallu bod yn depressing. Dwi 100% yn awgrymu app newyddion S4C i ti gymryd quick look arno fo bob un y hyn, achos mae o'n... Di hwn ddim yn crit, ond mae siŵr mae'n mynd i swnio fel crit. This is from a place of live. Mae'r news mor ddi ddim yn efo, achos ti mond yn cael 2 paragraff. Na, mae o'n perfect Sioned news. Ti'n cael 2 paragraff a wedyn ma'n deud, os da chi eisiau gwybod mwy, beth am clicio ar wefan y Sun? Fuck off, no way. Ie, ers i chdi ddeitha, wel, ers ni drafod o tro dweud, dwi wedi bod yn defnyddio fo mwy hefyd ac yn gweld i wertho am bod ti'n cael blas o'r yn gyflymach na beth ti'n cael o'r news app Apple Headlines neu Google News neu beth bynnag. Mae o'n fwy skimmable. Cos wyt ti just yn llythrenol yn gallu mynd okay. O, na, falle neud allan mwy o hwnna. A ti'n gallu basically... So am ryw reswm, dwi wedi dweud... Trwch stories amaeth i fi. Ac mae fel, mae'na quotas wedi mynd fyny ar llaeth. Diolch yn fawr chi. So mae'n actually... Mae'n kind of boostio. Dwi ddim yn mega algorithm i, ond mae fel kind of rhoi bach mwy o boost i fel stuff fel cefn gwlad. Cool. So dwi'n teimlo'n attached i hwnna. Mae o mynnu trio rhoi notifications i ti o hyd. Dydw i heb switch notifications mlaen, achos fel efo pawb sy'n gwrando ar y show ma, da ni'n no notifications show. Dwi'n eisiau chi ddeud... Notifications, just say no. No notifications. No notifications. So, hwnna beth iawn. Na. Iest focaccia, chos dwi'n ei focaccia anhygol. Bryn, da ni'n gwybod. Bryn a bread products. My fuck right at you. Mae focaccia fi wedi cael selbendydd y bobl dwi'n gweithio fo sydd o'r Eidal. What? Oce, wel mae hwnna'n fabulous. Ond, na i roi... Os pan ti'n cael... So yna gyfres nes i weld ar YouTube, os o fyny ar un o'r pan o'n i'n edrych ar YouTube. Dyna sodd yn twrio gwahanol parts o Europe yn edrych ar gwahanol products oedd nhw'n neud yn yr ardal yna. Un nath nhw i Turin, dwi'n meddwl. Maen nhw'n gwneud Italian job films yn Turin. So, oedd mynd i'r becws ma, oedd yn enwog am neud focaccia. A beth nhw'n deud oedd, pan ti'n neud o, pan ti'n bita fo, ti'n cael sleisan, ti'n cael o'n gynnas. So, gyn ti fatha top y bara. Ti'n rhoi top y bara tuag at dy wynaf di. So bod ti'n cael... Stwffio fo fewn. Bod ti'n cael yr ogla i gyd. So bod... Beth sydd ar top, mae'r ogla i gyd yn hitio dy hwnna di. Yn edrych na bod ti'n bita fo efo'r top pwynt o rwth ych di. So bod yr... Be, upside down? Bita fo upside down. So bod yr ogla a'r blas i gyd yn mynd at dy wynaf di. Yn edrych na bod ti'n troi o ffordd iawn i fyny. Na, gynnau just visions o'n y tŷ efo dy ben rhwng dy goesen trio pita focaccias ar hyn o bryd. Mae physics y peth. Oce. Dwi angen... Hwyd i top y focaccia. Na. Radio show, oce. Ti'n rhaid o fila a bita o fila. So ti yn bita fo ben i weired. Lle mae'r olew a'r teim, a'r halen, a'r... Mae gyd yn hitio... Diolch am hynna Bryn. Nawn ni diagram i chi show notes. Na. Llun yna, just llun o un chapter ydi Bryn yn mynd, yn trio bit o notebook fo, oedd esbonio yn Sioned sut fo'n gweithio. Great. Absolutely dim syniad sut nathon ni gyrraedd focaccia. Oherwydd fod Boris eisiau gwneud... Yndi. So mae Boris eisiau rhoi... So, yng Nghaerdydd mae Llywodraeth Prydain
wedi adeiladu masif adeilad splendigedig newydd fel canolbwynt eu pŵer colonisers yn ganol Caerdydd. A dwi'n iwsio'r gair colonisers, dwi'n hollol ymwybodol. Mae hwnna'n problematic a dyda ni ddim yn diodde o danlach hanner mor wael a 90% o'r byd. Ond mae yn teimlo fel na. Mae'n teimlo fel pan oedd y Prydeinwyr yn rhoi cyn adeilad masif Victorianaidd yn ganol fel Mumbai neu rhywbeth. Be di'r adeilad yma? So, office building Llywodraeth y DI. Mae'n deud, Llywodraeth y DI. UK Government Building. A efo fucking crest brenhines Lloegr arno fo. A mae o tua 4-5 llawr o adeilad. Siwr na'r hen adeilad lle o'n i'n mynd i dalu council tax fi yn hwyr ydi o, a nath nhw'n nocio hwnna lawr a maen nhw wedi rhoi hwnna'n ei lefo. Ydyn, maen nhw di smasho, so gyferbyn a y BBC newydd shiny £1 billion canolfan y BBC. A geth y mrawdi a y ddau frawd gennau a'i cariad osh a 2 person arall i mygio just gyferbyn o nos Sadwrn. Lovely de. Ie Caerdydd. So mae basically eisiau rhoi fel vinyl stickers a ti'n rhoi ar gefn camper van pan mae gen ti wanky VW camper van a pan ti'n mynd i Abersoch ar holidays ti di prynu o'r teulu bach. Basically, mae nhw eisiau rhoi massive vinyl o'r Union Jack ar hyd 5 llawr o wal o'r adeilad yma. Ac yn ddealladwy, mae pobl wedi mynd yn nuts. Achos maen nhw fel, hwnna bach yn too much yn dydi o? Bach too much. A mae Cyngor Caerdydd wedi dweud, wel, da ni wedi goffod rhoi planning iddo fo, achos does dim rheswm gen ni ar ein rhestr ni o rhesymau gallen ni ddim rhoi planning iddo fo. Does dim rheswm pam na ddylen ni rhoi planning iddo fo. Ond allai 100% weld, os di o byth yn mynd fyny, mae'n mynd i fod fel, mae'n mynd i o'n greu, mae'n mynd i fod protest central na bob penwthnos. Mae'n atgoffa fi o un o'r pethau ni wedi weld ydy bod o wedi gwario 900 miliwn ar peintio rhyw jet. Mae'n edrych just fel rheina. Mae'n edrych fel y shitty buses na, electric buses na fyd. Beth sy'n gret ydy, di'r jet na heb di cael dynyddio unwaith. Wario 900 miliwn. 900 mil ar hwnna, a mi ond di cael dynyddio i ail llenwi fighter jets. Refueling point. Air Force Bum. Rhywbeth tebyg yna. So, gyn i checio bach yn newyddion. Gyn i checio bach yn newyddion yn eich gwyneb chi. Bryn! Mae gen ti, ti just eisiau rhoi quick shout-out am rhannu data. Da ni eisiau rhannu data iechyd. Mae yna loads o data iechyd yn cael ei gasglu arno ni. Beth sy'n digwydd? Dwi'n siŵr, os bod ydy hwn actually yn effeithio pobl yn Gymru, chos dwi'n mynd 100% yn siŵr. O ran data, gennau deimlad, a mae o'n rhywbeth na i ymchwilio rwan mewn ffordd ar hap, achos bod fi heb wneud cynt, bod creolau rhannu data yng Nghymru yn fwy llym o ran, dydyn nhw ddim, does dim cynlluniau werthu nhw i multinational conglomerates. So mae'r NHS sicr yn Lloegr ar fi'n creu... Gwerthu'r NHS? Wel, ond maen nhw ar fi'n creu system sydd yn mynd i galluogi cwmnïau edrych ar data iechyd pobl i cwmnïau ymchwil a gwahanol pobl sydd efo diddordeb yn y fath beth i ymchwil a data ar gyfer ar scale lot mwy na fysa nhw fel arfer. Ac yn ôl y reola rhannu data, mae'r rhaid i bobl cael caniatad i gallu rhannu'r data yma. A beth a'r poen, a'r peri rofn ydy bod cwmni. Gai just roed update. So NHS Digital Opt-out yng Nghymru. We're receiving... So mae hwn gan feddygfa. NHS England patients only have until the 23rd of June 2021 to opt out of their GP records being shared with third parties. Please be aware this does not apply to Welsh residents. Wales is not extracting GP information in the ways described in England by NHS Digital. Digital Health and Care Wales are in direct contact with the Welsh Government. So basically, di hwn ddim yn mynd i fod yn... So, i rein chi fatha fi sy'n byw yn Lloegr, dwi'n siŵr bod at least un arall.
be fydd hyn yn galluogi di cwmnïau talu i cael mynediad i'r data ma fydd yn casglu o'r GPs ac o gwahanol sources trwy'r NHS o Lloegr a wedyn gallu gwneud ymchwil di selio ar y data. Beth ydy mae'r be di'r peri'r ofn ydy bod cwmnïau mynd i gallu talu i gael mynediad i'r data a creu systema sy'n gallu cymryd mantais o'r data na i wneud penderfyniadau sydd yn mynd i effeithio pobl. Mae yna reola yn yr GDPR ac yn yr Information Data Protection Act yn Brydain sydd yn fod i nadu'r fath beth, ond un o'r pethau mae Llywodraeth Brydain wedi deud ydy bod nhw yn fodlon newid elfenna o'r Data Protection Act wan bod ni wedi gadael yn Undeb Ewropeaidd. So mae'r cwestiynau yn dechrau dod be ydy union ydy'r gallu ni i amddiffyn os bod y data mynd yn agor. Hefyd, fel un sy'n gweithio yn y byd trio sicrhau data, mae yna cwestiynau ar beth ydy'r grym a beth yn gallu pobl i mynd i data di mynd i rwla fatha America be wyt ti actually gallu neud a'r gwir ydy yr ama di bod am lot fedra ti'n neud ond mae yna opt-out so ti'n gallu optio allan o hyn a mae grŵps fel yr Open Rights Group yn sicr yn sôn bod o'n syniad da a dwi wedi optio allan dwi'n o'r peth o dwi wedi gwneud so dwi'n fod o werth ond mae hwn yn rhywbeth ehangach yn dydi o ran Iest yn sôn yn y chat efo ni wan mae gymaint o data ni yn cael ei casglu ganddo ni'n hunan ar ddyfeisiadau ac yn cael ei rannu anonymeisio mae siŵr ond unless bod ti'n hollol sicr bod y gwmni di ddim yn enghraifft yn cael ei rhedeg gan space-obsessed multi-mega-billionaire bad guy Lex Luthor look-alike wyt ti'n gwybod wyt ti hyd yn oed yn gallu trystio bobl fel Apple hefo'r data ma cos maen nhw'n mynd i fod yn cario lot o stuff anonymised neu beidio wel hyn ydy'r cwestiwn hyn ydy'r lot o'r trafod efo gwasanaethau am ddim a gwasanaethau ti'n talu amdan ac y reality ydy fatha gwasanaethau ti ddim yn talu amdan maen nhw'n gorau wneud i arian rhywsut a tueddu bod yn y sefyllfa yna maen nhw'n neud rhywbeth ar y data dyn nhw'n gallu just peidio talu treth am byth maen nhw'n eisiau gwneud elw fe dych nhw cuddio rhywle yn Luxembourg wel ond os ti'n meddwl amdano fo fatha so da ni wedi sôn amdan stwff fel yr Amazon Halo a'r syniad ma bod nhw'n cymeryd fatha ti'n gallu body composition calculation based ar scan o'r camera so ti'n sefyll yn noeth o flaen dy ffôn di a so'r syniad yna wedyn di fydd Amazon eich wedyn dynyddio'r data yna i customisio dy brofiad siopa ti a mae hynny wedyn yn just pob math o problemau fanna cwmni fel Apple maen nhw leia yn ti'n talu am mynediad i'r gwasanaeth yna sydd yn fel dyn ni di dweud wastad a ti'n Iest i dweud hyn lot fel efo Google, Amazon i ryw raddau definitely Facebook chi ydy'r product whereas efo Apple ti'n talu nhw ydy'r product so mae yn i best interests nhw i gadw preifatrwydd ti fel na ti ydy'r maen nhw'n neud rhyw fath o profile o anna fo maen nhw'n obviously gweithio allan pwy sydd yn mynd i pa wasanaeth maen nhw'n defnyddio'r data o'r sensors i trio gwella sy'n mae'r pethau gweithio so'n amlwg mae'n rhywbeth yn digwydd ond ar gyfer talent fyswn ni'n trystio Apple mwy efo'r data na fyswn ni'n trystio Amazon o falle os ni'n byw yn America ar y funud dwi'n meddwl na blwyddyn dwytha da ni gyd o gwybod mae Amazon di prynu Whole Foods ond dwi'n yn gwybod faint o bobl sy'n sylweddoli mae Amazon rwan yn berchen ar cwmni pharmaceuticals sydd dwi'n cofio enw fo ond yn neud o'n hawdd i chdi os ti a repeat prescription fod o'n tybod fatha'n rhan o dy Amazon Prime delivery thing
ac mae'n cael ei danfon i chdi ar amser bob tro, a mae'n wedi gwneud o'n hawdd i wybod pa drugs ti'n cymryd pryd. So, efo nhw, fys ni'n poeni fwyaf, neu eich dwi'n gwybod, ond dibynnu ar mindset y person, fod fi'n bersonol ddim yn gyffyrddus efo Amazon, ond eich i rwy'n arall, fys nhw'n dweud, wel, ie, gret, dwi'n gallu cael y Halo, dwi'n gallu siopa yn Whole Foods, dwi yn cael fy data corfforol yn cael ei analysio gen Amazon, a wedyn os maen nhw'n gweld, mae yna rhywbeth drwg yn dod, well i ni ar i'r drugs mae i chdi, a mae'r drugs yn cyrraedd ar dy ddrws di cyn i chdi hyd yn oed dechrau. Ie, allai weld hwnna, ond beth yn dod o le o gofal, mae o'n dod o le o capitalism a profit. Dyna di problem Amazon. Ond hefyd, y bobl sydd fwyaf angen yr help yma, os wyt ti yn neud digon da yn dy fywyd i fod fel, llai fforddio Halo, llai fforddio Prime, llai fforddio gael drugs fi trwy Amazon, dim ti di'r person sydd mwyaf angen, rwy'n sydd yn byw ar benefits, sydd efo problemau efo just cadw i hunan yn iach. Dwi'n gwybod mae hwn yn the inequality inherent in the system. Siwr o fod fydd actually deliver o'r stwff i dy ddrws di. So dyn nhw'n mynd i roi halos i pawb sy'n gweithio iddyn nhw, i checio faint maen nhw'n symud, faint maen nhw'n piso. Ydyn nhw'n goffo cachu mewn bocs yn cefn y fan? Ydyn maen nhw... Ond yn ôl i beth Iest yn dweud, mae lot o hyn i wneud efo be ydy bod chi'n gwybod ac yn dallt be ydy'r dych chi mynd i fewn dych chi'n rhannu dych chi'n mynd i fewn efo chi gadan gorad o falle bod chi actually yn dallt dwi'n rhoi y data yma a dyma beth dwi'n gael yn nôl amdano fo mis diwetha o'n i'n siarad amdan yr app oedd wedi mynd ar Dragon's Den lle oedd ti'n gwerthu dy hun basically oedd ti'n gwerthu llygyd ti i advertisers so oedd ti'n cael optio fewn i loads ads ond oedd ti oedd yn cael y revenue so oedd yr advertisers yn talu wel ti dwi'n cofio dwi wedi trafod hwn ar y show cos dwi'n cofio meddwl bod o'n reit so oedd hwn rhywbeth ath ar Dragon's Den a nath o chwythu brain fi achos o'n i fel mae hwnna'n genius wrth gwrs so dyma di'r dyfodol rwan mae o fel y proletariat sees the means of sees the means of production hynny ydy mae'r app yma yn wyt ti'n oed o'r ffôn ti a wedyn wyt ti'n optio fe so ti'n mynd i weld ads os nag os gen ti blocker ti'n mynd i weld yr ads ti'n gweld anyway ond wyt ti'n mynd i fod yn neud micro amounts o arian bob tro mae ad yn dod at y ti achos bod a ti'n gallu optio fynd like, be di dy ddiddordebau di hefyd so maen nhw mwy tailored i ti a mae'r cwmni yma instantly dyn nhw ddim just yn fel spray gynio yr ads allan maen nhw'n gwybod bod y person wedi optio fewn a maen nhw definitely mynd i weld o a mae hwnna werth 2 geiniog i fi fel advertiser so ni'n mynd i neud o ac o'n i'n meddwl mae hwnna'n brilliant achos mae hwnna'n flipio'r whole thing mar i ben wyt ti wedyn yn dod i'r stage o fel bod ti'n gallu gwerthu dy health data fel tasa ti'n gwerthu dy hyn os wyt ti'n fel vaccine trial person O'r rhywbeth o'n i wedi bod yn siarad efo ffrind i fi oedd y syniad so mae'n rei gwledydd pan maen nhw'n fatha ffindio olew o falle maen nhw'n setio fyny fatha ffand cyhoeddus sydd yn cael yr elw o'r olew ac wedyn gallu rhannu hwnna ymysg y pobl un o'r pethau ni wedi meddwl beth am greu rhyw fath o sovereign data fund mewn ffordd so ti'n gwneud y casgliad data cyhoeddus yn cael ei werthu so mae lle fatha ymchwil cyhoeddus fatha prifysgolion labs cyhoeddus a falle maen nhw'n cael mynediad i'r data am ddim fine ond mae cwmnïau sydd wedyn isio wneud cael mynediad i'r data fatha masnachol fysa nhw'n gorau talu pres
mwy, a mae'r pres yna mynd i fewn i'r Sovereign Data Fund ma, a mae hwnna'n cael defnyddio wedyn i fel ffordd helpu ariannu'r NHS a falle. So, ydyn y syniad wedyn ydy bod... Ti ont o rhywbeth peth ydy'r syml dan yma, ydy'r data, chos yn o'r principles o fewn fath o Data Protection Act dydy'r data ddim yn... Dim yr NHS yn PR data, da ni di benthyg y data yna i'r NHS. So data ni ydi o. So i ryw radda, sgyn yr NHS ddim ar hawl i werthu mynediad iddo fo. Fel mae Liam Wood yn deud, Bryn, never trust a Tory. So mae'r syniad ydi... So'r syniad ydi... Da ni yn cytuno bod da ni'n benthyg y data ni i'r ffond ma. Mae'r ffond wedyn gallu gwerthu'r mynediad yna i'r bobl sydd efo diddordeb yna fo dan ymodau penodol, a mae'r arian yna wedyn yn dod nôl i fewn i'r... Bryn, ti ar y podcast rong? Dyle ti fod ar fel o'r bai gyda Gary Owen neu rhywbeth? Gwerthu hwn i fel nag ydym fo'n gething ydy'r gweinidog iechyd rhagor. Eluned Morgan. Yes, Siona, ti'n gweld? App Newydduon S4C. Na sut dwi'n gwybod y shit na? Ond, peth ydi, mae'n... Dwi'n debygol bod bach yn hwyr i wneud pethau. Ond mae'n ystyried rili bod rhywbeth fatha data i ryw radda fatha olew y byd fel da ni'n mynd yn ei blaen. Hwna, beth ia? Wyt ti'n meddwl bod Cymru, da ni'n gallu pivotio i economi rwan sydd yn seiliedig ar bobl o Llundain yn prynu ailgartrefi twristiaeth a trydydd coes ein economi ni ydi just gwerthu data yn y gyd. Cos, seriously, os ys na fel rhyw fath o oil windfalls allan ni rhoi tuag at pitch arall. Catastrophic climate change. Pitch arall yn ytrach neu hyn di gwerth, so os mae pobl o rŵl arall yn prynu tai, ti'n gwerthu y broadcast rights i bywydan nhw yn y tai na, a wedyn ti wedyn yn gallu revenue arall o fanna. Da ni mynd i alw fo yn Wales Island, a da ni'n mynd i werthu fo i ITV Global, a nhw'n ni just rhoi cameras yn tai pawb a deud grychwch, chi'n colli preifatrwydd chi, ond mi fydd Cymru yn world leader ar constructed reality TV shows, a fydd eich plant chi'n gallu mynd i'r brifysgol am ddim. TikTok, fydd y pobl o TikTok yn gallu deud i ni amdan hidden villages ma. TikTok finds hidden Welsh town of Wrexham, sponsors football kit, gets in league with Ifor Williams trailers, quits in. Mae'r economy ni basically yn based ar bobl mintydd o wledydd eraill yn dod a prynu shit ni. Yeah! This little tiny town's football team is owned by this guy, Ryan Reynolds. Apparently he's in movies. Like, must be small budget things. Apparently he's in Panto. Okay, yes, os gen ti unrhyw newyddion wyt ti eisiau chuckio mewn cyn i ni fynd, achos da ni'n mynd i wneud y pre-after party, cos mae hi'n pennod cant. We don't play by the rules fan hyn. It's dim after party, mae'r after party yn pre-party. Os ni licio just sôn am podlediad newydd hang on. Be? Hold on, podlediad Cymraeg newydd? Yeah. Does ddim fath beth? Holy shit. Y feith yn dod allan bob wythnos, hang on. Cys mae'n alw... A ti'n ma be, dwi'n gwybod bod fi'n swnio fel hyn yn esfo. Mae'n lush. Mae'n alwyd o'r bobl yma. Dwi just eisiau gweld rhain i gyd yn para am 10 mlynedd. Ie. Un ar 10 mlynedd. 3 person sôn yn iechyd meddwl eto. Na, y rheswm dwi eisiau sôn am hwn ydi am fod Rodri, friend of the show, Noodles... Friend of the show, Rodri ap Dyfrig. Basically, friend of the show, ond like head digital honcho Cymraeg. So ma'na... Un o ffrindiau hynna y sioe, dwi'n mynd i ddweud hefyd. Basically, yr unig berson oedd yn gwrando am fel y 5 neu 6 episod cynta, TBH. Llai just jumpio fewn, yes? Dwi'n mynd i adl ti, achos ti... Love you ti. Da ni yn actually lyfio ti Noodles. Diolch yn gwrando fan, mae'n rhi brysur, rhedeg esbydrec yn shit. Anyway, so, basically, oedd hwn
be mae Iest yn mynd i siarad am man, oedd whole syniad fi, like, 5 mlynedd yn ôl, right? Dwi'n lyfio talk radio. Dwi'n lyfio clywed bobl Cymraeg yn siarad rhwng records. Ond o'n i ddim mega fewni y tunes oedden nhw'n chwarae. So beth swn i'n licio, o'n i di pitcho yn fy mren i Sianed's Shark Tank Dragon's Den yn fy mhen. O'n i di mynd, rei, dwi eisiau basically app lle dwi jyst yn cael loads o bobl yn chatio a wedyn pryd bynnag bysa Ifan Jones Evans neu Carol Parry Jones neu whatever pwy bynnag ydi fel cyflwynydd of the week ar Radio Cymru yn chwarae record bod nhw jyst yn dewis rhywbeth off playlist dwi'n licio a mae jyst yn fel Harry Styles on repeat. Mae hynna dal yn syniad fysa chdi'n gellu neud am fod dim dyna'n union maen nhw'n neud yn y podcast nag i. Na. Ond mae hwnna... So, Iest, siarad efo fi. Ond mae hynna yn syniad, ytha be mae podcast wedi dechrau wneud efo hysbysebion ar y funud, yndi? Targeted ads o fewn just podcast. dropio nhw fewn. Am bod nhw'n gweld, mae person yma yn Gymru yn Gynarfon yn lawrwytho'r podcast yma rwan, so geith o fresh ads i fewn. Dwi'n cael ads Cymraeg ar Spotify fi constant, a dwi fel good, cos ti di pigo fyny bod fi'n iwsio browsers fi yn Gymraeg, a Cymraeg ydi settings Mac fi. A dwi heb di defnyddio Spotify ers 2013 eich. So dwi'n mynd... Oedd yr adverts yn really annoio fi. So nes i stopio streamio music oedd arno fo a just defnyddio bethau eraill. A wedyn nath Apple Music dod a nes i ddechrau talu am hwnnw trwy family plan a dwi stuck ar hwnnw. Ond be sy'n ddiddorol am podlediad yma ydy gan fod nhw yn defnyddio Anchor i recordio i podcast nhw sef mae Spotify yn berchen arno mae o'n podlediad am gerddoriaeth hyfryd iawn di enw'r podlediad a be ydy fod ti'n gallu siarad talking podcast ond ti'n gallu reid caneuon llawn i fewn yn y podcast trwy Spotify. Dio ddim fel y 30-second clip thing na ti'n goffo cael ar... Ia, ond dyna di'r peth, os ti'n mond i chi clywed y can cyfa, os wyt ti'n Spotify Premium Listener, ti'n cael 30 eiliad os wyt ti ddim yn tanysgrifio i Spotify. So ydi o'r gael ar just standard RSS? Na, ti'n gorfod gwrando arno fo trwy Spotify neu ti'n gallu gwrando trwy Anchor wyt? Dwi'n meddwl. Probably. Achos nes i cychwyn short-lived podcast fi ar Anchor. Oedd o really ddim ar dda hynna. TPH, oedd episode Bryn yn erbyn. So mae'r concept yn wych, dwi'n meddwl, mae'r syniad ma fod ti'n mynd gorfod delio fo hawliau, caneuon a stwff, oherwydd mae o'n dod fel rhan o y pecyn. A mae'r arian yn mynd i'r artists trwy Spotify. So mae hwnna'n bonus hefyd. Mae'n lot o'r admin yna allan o'r equation. So mi fyddai na i reid link i fewn yna fo i blog post na Dyfrig, Rodri ap Dyfrig. Nes i just gweld Dyfrig fyny ar y sgrin fyna sy'n siarad fo'n Dyfrig. Dyfrig di dad fo. Noodles rhoi fyny yn dangos links oedd nhw di Spotify di reid mewn blog post o ran podcast eraill sy'n defnyddio'r technoleg ma. So mae'n really ddorol, ond y broblem eto i fi ydy fod dwi ddim efo Spotify ag... Mae loads o bobl yn. Ie, yn union. A dyna edodd Rodri, os osa Apple yn neud yr un fath o becyn sydd yn integratio efo Apple Podcast yn gadael chdi neud efo'r music, mi fyswn nhw'n neud yr un rhaglen ond yn neud o ar gyfer hwnnw hefyd. Ie, ond boys, i fod yn onest, mae Apple Podcasts yn gachfa. Os yr un peth Apple, da ni'n honest yn gallu deud sydd yn shite. Bechod ar nhw. Mae Apple Podcasts just o feddwl na nhw ydy'r cwmni nath actually cychwyn the whole bloody thing. Gywir, yr un gweithio dwi rioed i ddefnyddio oedd yn Google, fatha... mae pawb yn dim a hwnnw waith. Hold on, be oedd enw fo'r y pryd? Google Podcasts? Google Play Music? Mae pawb yn cytuno ar y funud na hwnnw ydy'r gweithio mae waith na'n Apple. Maen nhw'n gyd yn shit mewn ffyrdd gwahanol.
Basically, hefo Apple Podcasts, ti ddim actually yn gallu dewis ymhadrefn wyt ti isio gwrando ar unrhyw beth. Wyt ti'n goffod specifically mynd fewn i menu item, 2 menu lawr, i refresho feeds mwyn gallu gwrando ar y peth mwyaf diweddar. Ti'n mynd anyway, ti'n meddwl, a i ddim mlaen amdano fo. Fi ydy'r person sy'n iwsio RSS radio ar ffôn fi, cos bo fi... Ti'n meddwl fel rwy'n sydd wedi mynd fewn i fel, dyma'r unig ffordd dwi'n gwybod sut ti'n neud o, a dwi'n licio neud o ar hwnna. So dwi'n neud o ar hwnna. Mae o'n automatically creu playlist i fi o'r stwff mwyaf diweddar sydd wedi dod fewn i feed fi, so wedyn allai gwrando ar pob peth yn y trefn dwi'n gwrando. Dwi'n hen, okay? So, anyway, sorry, Bryn. Mwna basically y rant mae Sean wedi bod yn cael ers chi fynd i'n 10 mlynedd. Hwna half-assed Wales a fi'n sgrifio gyda bethau. That's basically... Ti'n mo be, mae ngwri The Wonderful Aled sy'n newydd ddod fewn am glas o Prosecco chos bod fi wedi bod yn textio mynd, mae hwn yn cynnesu. Os ti eisiau glas o Prosecco oer, mae rhaid i ti ddod fewn rwan cos mae'r botol mae hanner mynd a mae hi'n rili gynnes. A mi oedd i deud, mae podcasts mae pob podcast app mae na rhywbeth yn bod yn efo. So mae Apple Podcasts ar ffôn ti yn mynd i downloadio fel yr holl ffocin pob un episode. Oedd o fel, just gynna i ddim data roll ar ffôn fi achos am ryw reswm mae Apple Podcasts jyst i downloadio yr holl o Football Weekly gan y Guardian ers fel 5 mlynedd. Gan i just fel, oh my god, ti di gwasgu rhywbeth. Oedd o fel, nes i'n gwasgu rhywbeth. Dwi'n really licio hynna efo Overcast oherwydd dwi'n subscriber i Dros 100 o podcast ond mond rhai yn nhw sydd yn auto-download so mond rhai dwi'n gwybod dwi'n mynd i rando ar hein bob tro a mae'r lleill just yn byw ar streaming. Mae RSS radio yn neud hwnna fo fi. Os ti'n gallu deud manual downloads a mae'n rhoi fel rhestr i ti, dyma'r stuff newydd wrth yma, dwi'n mynd, gymau hwnna, a mae just yn downloadio nhw, a mae'n sticio nhw yn y playlist, a wedyn unwaith ti di gwrando nhw, maen nhw'n diflannu. A na gyd dwi isio. Boys, da ni'n gwybod, da ni'n rhoi 2 awr i chi ar y go, so da ni'n diolchgar i bob un person sy'n downloadio rhain. Dwi really eisiau pawb sy'n gwrando ar hwn trio gwrando na fo ar podcast player sydd hefo chapters cos dwi'n gwybod da ni siarad am hyn yn amlwg. Mae Iest yn trio gymaint o amser yn rhoi chapters fewn. Mae'na gymaint o podcasts gallu neud hefo chapters. Oh my god, oes. A ti'n just fydda, pam does am chapters yn hwn? Nid yn unig mae Iest yn reid gwaith i neud y chapters ond mae'na artwork penodol i bob un chapter. So... Rhan fwy amser. It's beautiful. Dwi'n lyfio na ni ydi side hustle ti. Mae'n teimlo'n really special. Dwi'n teimlo'n special. Ti'n teimlo'n special? Mae Bryn teimlo'n special. Mae gen i fo calon fawr. Ydy, so please gwrandwch ar hwnna achos dwi'n cofio da ni di mynd dwi'n mynd trwy existential crisis bob tro da ni'n cychwyn y show ma. Cos dwi'n mynd, guys, gen i ddim intro. Dwi'n gwybod beth dwi'n gwneud. Nath Bryn literally mynd â fi trwy breathing exercise cyn ni'n recordio'r show. A mynd, Sions, chilio allan. Da ni di wneud 99 o'r rhain. What could possibly go wrong? Ac yn i fel, loads! Ti ddim yn deall stress! Wel, da ni di newid i jitsi. Da ni rwan yn recordio trwy jits. Dylse ni. Seriously, os ni'n rhoi hwn allan ar YouTube, bys efo just gymaint o waith brofiad i chi gyd, achos bys gennych chi ddim chapters, a bys efo just... Mae'r cefndir fi ar hyn o bryd ydy scooters, bagiau ysgol, sgidiau rhedeg, helmets, cos da ni'n ddiogel. Ond, anyway, sorry, mwydro rwan. Mae y chapters, da ni'n rhoi allan 2 awr bob mis, a dwi wedi bod yn cael existential crisis amdan, shit, mae'r rhaglen ni mor hir. Ond seriously, da ni'n neud o unwaith y mis, ond da ni'n rhoi, basically, digon i chi gael chi drwad bob wythnos. So, da chi just gwrandwch ar chapter neu 2 yr wythnos, a fydd o fel bod ni'n rhoi show i chi bob wythnos. Os ti'n edrych ar ôl dy rifin di o'r Haclediad, eitho para i chdi trwy'r mis. Gyna. Ti'n cymryd tamad bach bob diwrnod. Tamad bach. Paid â cael gormod. Neu di sbwylio dy swpar neu di. Just tamad bach bob diwrnod. A eitho para i chdi trwy'r mis. Trwy'r mis. Ar y gair pwysig yna. Hwna dwi reid allan ar Sôn am Twitter. rhywbeth. Just, basically, dylen ni gael how to enjoy the Haclediad fel
A fyddwn ni just yn deud, reit, mae'n gwybod mae'n edrych yn daunting, ond fel pob siwrne, mae siwrne bell yn cymryd 1 cam i ddechrau. So, just cymwch 1 pennod ar y tro. Just ar y gindar ddi llun. Wy'n di mawrth, falle mae gennych chi awr. So beth yw'n chi just wneud y ffilm di ddim. Dwi'n mynd i symud i ni. Dyma chapter marker arall. Ka-chow! OK, guys. Da ni'n mynd i wneud... So hwn ydy'r after party, ond mae o cyn mae o pre-party, after party. So da ni just yn mynd i ddeud be mae pawb wedi bod yn... Watch it, prafter party. Mae fel prinks. Mae fel pre-drinks, ond prafter party. Achos da ni'n mynd i hamro i fewn i'r Neeson verse ar ôl hyn. So, stuff da ni ddim ond gwachod ar said tech. Dwi'n eitha hyderus be mae pawb yn mynd i ddeud ydi. Dwi'n mynd i roi chance i chi siarad yn beth gwahanol. I have a surprise for you. Go on, Iestyn. Mae hwnna wedyn ydi. It's for later. Okay. For later. Dwi yn mynd i fynd â chi nôl 2012 blynyddoedd da 9 blynedd yn ôl oedden ni wedi pawb wedi joio y ffilm. Dwi'n cofio Gareth Madeley, friend of the show, yn deud, who has 2 thumbs and has just seen the Thor movie? Me! A wedyn oedd o just fel, by Thor's hammer, mae o'n awesome. Ac o'n i fel, dwi'n cytuno, achos dwi wedi cwrdd y Loki am y tro cynta. Fucking brilliant. My dark gothic fanboy. Love it. Just, ydy na, 100%. O'n i on board. A wedyn yr Avengers wedi dod. Loki, big bad. Bloody lyfio fo. Tom Hiddleston, weird posh size, ond just perffaith ar gyfer. So, un o'r YouTube series favourites fi ydi Movie Pitch Meeting. Ag mae'n sôn yr nickname i Thor movie gynta oedd that tilty Thor movie. Chos oedd bron bob un shot. Dwi'n licio Branna. Oedd yn teip ffilmi ar Dutch angles. So oedd yn gael the tilty Thor movie. Kenneth Branagh wedi dod o theatr. So ddo'n meddwl, mae'n rhaid i fi wneud hwn edrych yn ffilmi. Dos am byd yn deud ffilm mwy na Dutch angles. Wel, ti'n methu cael Dutch angles yn y theatr unless bod ti'n paralytic a di cwmpa droso. Dyna oedd yn digwydd yn Loki, oedden nhw'n troi'r camera rôl. Mi oedd Kate Herron, y cyfarwyddwr o Loki, wedi ffindio'r fel y Fincher setting a just i mynd, let's see what we can do. Anyway, dwi'n mynd i siarad amdan Kate Herron. We turn the Fincher up to 11. Nathon ni'n neud 120 o takes o bob un episode, cos mae Fincher yn licio neud o leia chwedig. Anyway, let's carry on. Loki. Y prif reswm, dwi'n massively fewn i'r MCU, 100% fangirl, bloody loving it. Cyfres newydd Loki, o'n i fel, ydyn nhw'n mynd i sticker landing of hwn. Couple episodes cynta ni fel, I fucking love it, ond dwi'n licio sneaky crafty Loki. Na, turns out o'n i'n wrong. Dwi'n licio emotional, epic, vulnerable, space-time, wizard, glorious purpose, Richard E. Grant versions, Tom Hiddleston. Dwi hyd yn oed yn licio Sylvie rwan, ac o'n i fel, I don't know, hi bach, oh no, okay, fine, wyt ti'n big, epic, epoch-destroying, anhyg, Dwi'n mynd i fynd, rhowch 5 munud i fi, skipiwch ymlaen os da chi isio, ond dwi just yn mynd i fynd. Spoilers, by the way. 100% spoilers. Bob man, look at all the spoilers I give. Ma Loki exactly be o'n i angen, achos dych chi'n gwybod fi, swords, sorcery, fantasy epics, bob tro da ni'n siarad yn yr after party fan hyn, dwi'n newydd allan llyfr arall, Brandon Sanderson llyfrau, Scott Lynch llyfrau, Patrick Rothfuss llyfrau, Ursula K. Le Guin as t-shirt stuff na, which nes i ddim mynd i fewn i just massive. Oedd gwached Loki yn teimlo fel y tingle na ti'n cael pan mae rhywbeth fantasy, brain expanding hitio ti yn dy galon. Visuals gorgeous.
bloody... yes, lle di wneud efo hwn fed, dwi'n siŵr. Ond just... Ti'n cymryd stills o'r stuff mae Kate Herron di wneud yn hwn, sef y cyfarwyddwr. Mae'r editor, mae'r tîm benywaidd tu ôl iddo fo yn epic. Mae'r shots... Mae'r cynllun... Yn yr episod dwytha, oedd gen nhw'r shots yn mynd trwy ar timeline, ac oedd o'n spinio, oedd ti'n clywed, oedd ti'n gweld y dysawd yn dod i fewn i bodolaeth, oedd ti'n gweld bob ar cameras yn tiltio ac yn troi rownd, a wedyn... Oedd o fel cychwyn Valerian. Y credits, nath nhw'n y credits footage i gyd i gael ei wneud oherwydd bod oedden nhw'n meddwl, oh my god, mae'r production design i gyd i gweithio mor galad ar stwff, mae rhaid ni ddangos i gwaith nhw i ffwr just dangos y stwff yr TVA i gyd rhywsyd am fod oedd yn cael amser i fewn yn yr notepads na. So maen nhw'n close-ups i gyd o'r gwaith calad oedd i fewn Bryn, dwi'n gwybod, da ni wedi cael pre-show chat, mae Bryn yn mynd i cael gwared o teli fo sydd fair enough Bryn, mae gen ti flat tiddly teeny tiny a mae o'n beautifully mae'n edrych yn tiddly teeny tiny achos dim ond un cornel yn fo dwi byth yn gweld ond hefyd ti'n byw yn Llundain so dwi'n cymryd bod o'n tiddly teeny tiny ond just midi teeny tiny ond allai deiri i chi oedd gwachod Loki yn y tyllwch ar sgrin huge mungus nadolig ni yn a mae'r un gyfres right nath y plant ddechrau watcher efo ni a wedyn maen nhw'n loads rhy ifanc iddo fo cos mae yna bach o'r hegi yn efo a mae yna stabby dim lot o waed ond stabby ond maen nhw wedi dechrau watcher da a mae cael rhywbeth i watcher hefo'r plant lle dwi just y gobsmacked dan efo a maen nhw'n cael cegau ac yn watcher do fyd a maen nhw'n 8 a 6 i fi just yn magic a mae'r ffaith bod Tom Hiddleston di executive producer fo yn teimlo i fi fel rhan o'r llwyddiant achos bod o wedi mae o'n showrunnio'r cymeriad o'r syniad achos mi oedd i creu dod ar cymeriad i fewn i bodolaeth ti'n edrych ar Loki yn y ffilms gwahanol wrth gwrs maen nhw wedi sgwennu gan bobl gwahanol mae o yn gymeriad gwahanol yn pob ffilm dwi wedi deud dwi'n Thor the Dark World apologist dwi'n lyfio Gothboy Jailbird Loki ond dwi'n lyfio fo'n bob you can't take that away from me be bynnag timeline ydi o ond dwi hefyd yn lyfio bod o'n caru fam fo a dwi hefyd yn lyfio bod o'n snogio fo'i hun spoilers yr unig fucked up cariad gallai'r boi ma gael god dwi'n lyfio fo yn gyd yn un unig hynna ddo mae bob un cymeriad sydd yn rhan o'r sioe yn wych just wedi sgwennu'n dda mi oedd gweld Richard E. Grant fel future / 1960s Loki yn creu Asgard hudol tywyll peryg brydferth dinistriol just yn oedden nhw wedi gyrru llun draw i Richard E. Grant sut fath o siwt fysa fo'n wisgo yn y sioe ac di gyrru'r artwork gwreiddiol llun o'r artwork ac wrth gwrs mae Loki yn yr comics 60s, 70s oedd o muscles ac dyma fo yn meddwl gred dwi'n mynd i cael muscle suit a dwi jyst yn mynd i droi fyny yna a edrych yn gret ac wedyn yn gorfod ymdopi efo fatha dos am muscle suit dwi just efo baggy pants just me dwi'n edrych fatha hedyn ond y presence my god ond un peth na i ddeud amdan so mae'r finale dwi'n mynd i fynd fewn i'r stori gormod achos os oes gennych chi Disney Plus neu os oes gennych chi frawd diachosh sydd yn rhaid yr codes i chi dwi'n cedi dylech chi just cerwch fewn watch it dwi'n mynd i ddeud gormod amdano mae'r ffordd mae'r gyfres yn gorffen ar rhywbeth epic ond hefyd yn rhoi lle ti am fwy yn amazing mae
un peth Bryn, dwi just yn mynd i orffen ar hwn wedyn, na gael ti fewn ono fo, addo. Dwi'n darllen lot o lyfrau hyn o bryd, Brandon Sanderson, so dwi wedi siarad am hyn o blaen. Mae o'n epic, massive selling fantasy. Ond mae o wastad yn ymdrin a, like, The Killing of Gods, a fel y ffigwrs o pŵer enfawr yma sydd yn cael ei dinistrio a'i lladd gan bobl maen nhw wedi rongio, ond bod y bobl yna ddim yn deall. Dwi'n gwybod os ti o'n fascist viewpoint, dwi ddim yn credu bod yn fascist viewpoint, y deall ydi, ti'n dinistrio hwnna, y symbol yma, ond wedyn mae'r vacuum, mae'r collapse sydd yn dod ar ôl hwnna, a'r syniad, a sa ti byth yn meddwl taw Loki ni ydy'r un fysa'n advocatio amdan, actually gallai hwnna fod yn ddinistyr, dwi ddim yn hapus hefo, whereas na chaos, dyna ydy pure chaos yma sydd yn dod ar ei ôl o. Mae o'n mind-expanding prydferth grit, totally ddim be o'n i'n disgwyl gan y gyfres. Wel, be oedd ti'n gobeithio be oedd ti'n cael efo'r gyfres yma, ond dim be oedd ti'n disgwyl. Ti'n disgwyl sef fel One Division, efo lot o addo good stuff, a wedyn ddim quite neud o. Dwi'n meddwl mae gen bob un cyfres i fatha stamp a golwg a siap i hun. A maen nhw... O ffilms dyn nhw'n dweud, maen nhw fel... O, maen nhw'n executio o fiewn yr patrwm a'r siap na yn wych. One Division, dwi'n teimlo bod mae bob un dwi wedi gweld hyd yn hyn wedi bod yn gret yn man ni. Y beth o'n eisiau dweud o Jonathan Majors fel He Who Remains. He Who Remains. Wante, dwi'n yn gwybod dim byd am hanes y cymeriad yma yn y comic, so just... Mae fel pan ddo Thanos, o'n i fel big purple guy, so, okay, John. Da ni am gweld mwy ohono fo yn apparently yn Ant-Man Quantumania, Ant-Man of the Wasp Quantumania. Ond just fo yn y diwad sef the man behind the curtain fath o beth. Just yn anhygol yn gwachad fo bloody hell. Sophie DeMarco a Hiddleston yn just yn fatha deud dwi wedi gweld pob dim fi'n creu hyn i gyd fatha I'm a god does gennych chi ddim a just fatha ti'n gweld mae o'n yr insanity oedd o'n actio brilliant oedd o'n frawychus ond dim mewn ffordd fel sbio over the top just y llygyd y cynilder chos o'n i dweud hyn chos oedd o'n sôn amdan pam oedd hyn i gyd i degwydd ac fel be oedd o'n i wneud i cael i'r pwynt yna ac oedd o'n sôn amdan y ffaith bod o basically wedi creu timeline yr unig timeline yma ac be oedd hynny'n feddwl o creu y timelines o creu'r un timeline ma a ti'n gweld fatha regret a euogrwydd a bob dim yn y ffordd oedd o'n ar y sgrin o'r holl farwolaeth a dinistyr a cholled oedd o wedi goffo creu mwyn osgoi mwy o dinistyr a cholled a'r penderfyniadau ti'n gorau y penderfyniad fel mae'n un o'r pethau dwi gymaint mwy ymwybodol yn efo wrth i fi dyfu'n hun y penderfyniadau mae rhaid i ti wneud sydd yn mynd i roi poen i bobl ond bod ti'n wneud nhw am yr hysymau i osgoi fwy o dinistyr so ddau pwy sy'n meddwl bod cyn Disney Plus show oedd yn rhoi hwnna i fi sioe comic books a cymeriadau comic books ac i ddechrau fo yn gomic yn ddoniol achos dyma'r cymeriad yma sy'n just mae Loki'n cael ei chwarae fel ffwl ti'n edrych ar Ragnarok mae'n cael ei chwarae ond eto dim yr un cymeriad ydy mae'r whole set-up y sioe yn gweithio'n beautiful hefo y ffaith bod Tom Hiddleston wedi actor cymeriad yma mewn gymaint o ffilms gan gymaint o sgwenwyr a gymaint o gyfarwyddwyr gwahanol nad ydi o yr un cymeriad a bod Loki yn y timeline
Sacred Timeline sydd yn y Disney Plus show wedi gallu skipio dros yr holl broddiadau o Loki 9 mlynedd yn ôl, a'r holl ffilmiau yna, i gyrraedd lle fysa fod i cyrraedd enw achos yn Endgame mae o'n neud tebyg iawn, mae o'n rhoi hunan i achub Asgard, i achub bobl ddim yn llwyd obviously, ond dyna oedd y plan o'r timeline. Dau quotes really, neu dau peth sydd dod i meddwl. Un ydi I have become death, destroyer of worlds, Oppenheimer, a wedyn Aristotle hefyd ydi nature oppose a vacuum, so ti'n dinistrio un person ma, a mae'n be di'r peth sy'n dod yn ei lefo, a mae'r beth sy'n dod yn ei lefo gallu bod lot yn waith, a dyna lle'r wylwn ni yn yr ail gyfres. Ti'n meddwl be, dwi'n darllen yr Mistborn trilogy ar hyn o bryd, a mae hwnna'n llyfr gan Brandon Sanderson, a mae hwnna i gyd wedi selio ar rebellion ifanc pwerus yn dod ac yn cymryd drosodd yn lladd rhyw fath o mage sydd wedi bod yn opresio gwlad ers 1000 o fynyddoedd. Mae wedi gallu byw mor hir yn defnyddio pwerau hudol o fewn y byd yma. A be sy'n dod wedyn, achos mae'r llyfr cynta'n gorffen, a ti'n gallu cymryd o fel, dyma'r cynta'n y trilogy, mae'r llyfr'n gorffen a mae'n dinistrio fo. A wedyn mae'r bobl tlawd i gyd yn gallu codi fyny ac yn gallu cael bywyd enw i hynna yn hytrach na bod nhw'n cael ei presio. O wedyn mae'r stori mynd ymlaen ac yn ehangu ac yn uchwn hwnna'n dweud, wel, be sy'n dod wedyn? Cos dydy hanes byth yn stopio. Dydy, it'll be alright in the end, and if it's not alright, it's not the end. Ond does dim diwedd, mae the wheel keeps turning. Mae strwythurau fiction ac artifice mae bobl yn creu i roi i roi rhyw fath o derfyn ar stori yn really apelio i ni fel bobl, cos ti fel dyna fo, mae fel rhoi closure ar trauma neu brofiad cas. Ti fel person, ti'n mynd trwy rhywbeth cas a ti'n cael closure ono fo a ti'n symud ymlaen, ond does dim byd beth yn stopio. Ti dal yn cario hwnna hefo ti i be bynnag sy'n nesa. Mae o'n unwaith eto Disney Plus show sy'n rhoi hwn i fi. Mae o'n clymu fewn i gymaint o athronyddiaeth, mae o'n clymu fewn i gymaint, a dwi'n mynd i ddod at ti achos ti di bod yn dawel iawn. Wyt ti fel ein resident design guru? Wyt ti eisiau siarad amdan just prydferthwch a chynllunio? I gario ymlaen efo'r closure thing na, ar diwedd, ti'n it's the end of time, yes. Weithiau dwi'n teimlo fatha yn y nos, fatha pawb dwi'n mynd i gwely, pawb home fine, dwi just eisiau gwylio ffilm lle dwi'n gwybod lle fe drai weld dechrau, canol a diwedd, a dyna ni dwi'n rhai gau y diwedd ar honna, ac yn aml iawn efo rhaglenni teledu, dwi ti'n mynd cael hynna, mae'n continuation constant, ac tisio hynna weithiau, ond series 3 be nes i wneud ar ôl gwylio, o'n i wedi gwylio 2 benod o Loki, a nes benderfynu dwi eisiau gweld y penod gynta eto, a be nes i oedd mynd yn ôl a gwylio The Avengers 2012 movie ar y cychwyn y diwrnod lle gath Loki i ddal a mynd i fewn i'r helicarrier be bynnag thing na, so a wedyn unwaith oedd hwnna di dod i ben i'r pwynt, dim reit i'r pen, ond i'r pwynt lle mae Loki yn cael ei ddal a cael ei escortio allan, switcho drosodd wedyn i'r gyfres yma a cario'r diwrnod ymlaen, a ti'n cael yr teimlas na wedyn lle mae o'n deud fatha it's been a long day, a ti fatha, oh my god, mae wedi bod yn mental o ddwrnod, mae o'n insane, ti'n bod, y siwrna mae wedi bod ar o fod yn fyna i gario ymlaen. Mae hwnna'n genius, Iest. Mae hwnna'n syniad mor dda. Ond fel na i ddeud, dwi genuinely yn teimlo bod y cymeriad yna sydd yn rhoi bywyd a fflach i'r MCU i fi. Dim just achos fangirl, ond
achos bod o ddim yr heroic. Mae'n flawed. Dydy'r heroes ddim yn rhoi hwnna I ti'n achdyn nhw. Dy'r heroes ddim yn... Yr anti-hero, dio, ydyn nhw'n da. Ie. A dyna be oedd o really... Pan yn Thor Dark World, unwaith eto, I'm apologist, reappraisal, Thor the Dark World. Da, dwi'n gwybod â chi. Ond mae o'n gweithio fewn yr endgame scenario, dydy? Dark World. Mae Ragnarok yn work of art hefyd, unwaith eto. O fewn stories Thor, byd, yr magic a'r mystery na, yr journey into mystery-ness ohono fo, ydy be dwi'n caru yma. A dwi'n wastad yn cael debate yma fo Al. Ynglŷn â, mae o'n licio mwy o fel... Dim gymaint fel exclusively, ond the Captain America's, the Iron Man's, the stories di sydd fwy earthbound. A ti fel, allai just about gweld hwn yn digwydd. Whereas dwi 100% fantasy dwi isio gweld pethau na gallwn ni byth dychmygu'n digwydd. A'r cymeriadau yna, yr Asgardian gods, yr otherworldliness na, sy'n rhoi hwnna i'r MCU I fi. Cos mae Doctor Strange dwi fel, pwerus iawn, great, he's a bloody cosmic cleaner, achos mae fel, I suppose felly fynd I drwsio pethau mae pawb arall I ffwcio fyny yn yr upcoming Multiverse of Madness thing ma. Ond dydy o ddim yn gymeriad, mae Cumberbatch yn trio, ond does na'n charm yna, does na ddim hyd yna I fi. Mae'r byd maen nhw wedi greu a roed y lle yna I bob un yn nhw cyd-fyw efo'i gilydd ydy, a dyna be dwi'n meddwl sydd yn neud yr holl beth mor chwyddiannus. Mae yna range iddo fo, so mae gen ti o'r grounded fatha spy thriller type thing trwad I space opera lle mae goedan goedan sydd yn sefyll ac yn siarad yn stabio henchman efo King Hannah mae'r holl thing yn bodoli a mae'n gyd gallu dod at ei gilydd mewn un golygfa sydd yn dal yn rhoi fatha wedi gwallt ar cefn wedi sefyll I fyny mae'r mynd wedi creu y byd na a dwi'n meddwl dyna I ryw raddau mi sydd hefyd yn beth sydd yn bod efo y DCU ydy mae gen ti un lliw o dechrau diwedd I bawb. Na, think to all, gallu Wonder Woman yn otherworldly gods, ond eto mae hi yn goffo bod yn clwm yn y byd Snyder cas depressing ti'n cael y fatha'r hope or optimism o Patty Jenkins yn dod trwad mewn i'r Zack Snyder stuff chos unrhyw beth arall na mae bob dim just cael ei mae'r llwyd mae'n cael ei dochdi drosto fo mae ei gyd mae'r DC Universe yn very much does gen nhw ddim Kevin Feige yn hedig o basically Zack Snyder fel cyfarwyddwr sydd wedi cael yr awennau creadigol yn hytrach na rwy'n fel Kevin Feige yn deud gowch chi fynd mor bell â hyn ond dyma di ein tôn ni dyma ydi a dyna dyn ni'n gweld ti'n gweld dydy'r studio ddim really gwybod be I wneud chys gyn nhw mae Feige character da ond os ti'n fatha mae Loki yn asgoffa fi o Harley Quinn lle os ti'n gwylio'r ffilm Birds of Prey Harley Quinn ydi the bad guy ond yr un ti yn yr anti-hero ac tywod mae o'n neud ffilm gwell na ydi o fod mae person yma ydi'r straight cut gwybod be mae'n mynd I neud on the side of the people Superman type guy lle mae Harley Quinn yn fwy fatha whatever ond ti'n rooting amdani ac rhywun peth efo Loki lle ti'n gweld y flaws ti'n gwybod y flaws a ti'n sort of gwybod beth ti'n gael ond ti dal ar ei ochr o herwydd mae'na rhyw fatha cheeky
pam yn ganol. Ti'n iawn, mae'r gyfres wedi wneud gymaint... Wel, dwi'n cedi na just yr hair flicks ydy'r, basically, be ti'n siarad am Cheeky Charm fanna. Iest, mae just bob tro mae'r boi'n cael ei nocio lawr, gwell yn mynd y ffordd, right, carry on. Ond mae'r awduron... dwi ddim yn gallu cofio enw'r sort of y prif awdur. Y pobl nath wneud Rick and Morty. Ie, a dwi'n cofio enw. Ond bod o di wneud gymaint o waith ar datblygiad. Basically, y gyfres yma di Lockie Goes to Therapy trwy Space Wizards, hydol, timey-wimey stuff. Wibbly-wobbly. Wibbly-wobbly, timey-wimey stuff. A dwi'n gwirioni ar gael hynna. Dwi'n gwirioni ar gael cyfres popcorn ostensibly gwirion multi-billion dollar popcorn fair yn rhoid hwnna i fi, yn rhoid ystyriaeth emosiynol, meddyliol, datblygiad cymeriad i bob un cymeriad. Does neb yn cael ei gadael ar ôl, heblaw falle Croaky Loki. Mae Crocolocky yn... sorry, Alligator Loki. Get it right, Sions. Dwi just... Galle ti ddim dychmygu hwn yn cael ei wneud ar un o'r Netflix. Ti'n cofio Netflix Marvel benodau lle nath nhw gychwyn off? Mae hwn yn... Allai'm dychmygu beth y budget ar hwn. Allai'm dychmygu. Mae hwn yn 200 miliwn. Mae'n neud o fel ffilms a di torio fyny yn episodic. Hyn yn gwrdd i'n neud. Mae'n ffilm 6 awr. Fantastic. Just, ti'n gael bobl yn cymryd stills. Dwi di ail ymuno efo Reddit. Unwaith wyt ti'n peirio fel awr, ti'n fel, oce, na i gymryd Reddit. Mae'r stills efo'r hygol. Mae'r stills... Mae'r just every frame of painting, guys. Mae'n wirioneddol. Wy'n rhywun di creu casgliad a bob un yn gyfatebol i hiw o un o'r Infinity Stones. Ie! Wyt ti ar Reddit, Bryn? Na, di gweld y cyn i fi roi gorau i Instagram eto. Ond o'n gyd yn... Ac o bob un nhw di fframio yn anhygol o gyd ti y hiw trwyddo fo, o gyd ti fatha tracking shots trwy rei o'r corridors, a gyd ti'r camera'n troi ac yn panio, ac mae bob un yn nhw just yn edrych yn anhygol. Mae Kate Herron allai ddim ond just meddwl am anhygoel o waith wedi wneud yn cyfrwyd o'r gyfres yma. Mae just a dyma wan ydy'r be mae Feige cael neud wan ydy, mae wedi dangos i'r studio, wedi dangos i Disney, wedi dangos i Marvel, just raw press i fi, trystia fi, and I will make you... I will get you Emmys. I will get you Oscars. A peth ydy hefyd ydy, mae wan bod nhw'n gweithio i Disney, a mae Disney basically gallu eitha pick up phone a dweud, pwy ti isio? Ia, okay. Clwysio? Fydd nhw yma fori. A fatha, mae nhw'n gallu dod ar talent na iddo fo, a mae nhw'n gallu chwarae fo, a mae nhw'n gallu roed fatha, dwi'n gweld rhai o stills o'r Eternals, a mae nhw'n edrych yn anhygol. Dwi'n deitha chi, oedd gwachod, achos Chloe Zhao oedd wedi gwneud Nomadland, a oedd just gwachod, a hi sy'n cyfarwyddo, so hi sy'n Oscar winner, ti'n mo, Best Picture Oscar winner yn cyfarwyddo ffilm Marvel. Galle fod yn unrhyw beth, achos ti'n edrych ar hanes The Eternals, a dyn nhw'n really, fel, maen nhw'n gyfres Marvel sydd yn kind of, os yn neb rili'n gwybod i byd amdanyn nhw, a maen nhw bach yn random, a ddim yn mega llwyddiannus, ond mae hi wedi creu, mae hi just, oh god, mae'r visual artists yma, mae o fel, so dwi'n gwybod fi di, yn chym os dwi'n siarad yn hwn o'r sioe o blaen, fel theori fi amdan, dim theori fi ydi o, dwi'n eitha hyderus bod yna lot o ysgolheigion dwi'n neud PhDs ffilm ar stuff fel un, ond bod o di really taro mhen i bod fi di mynd, mae ffilm y pethau gosa sgen ni i freuddwydio, ti'n meddwl y freuddwyd gorau na, ti'n eisiau deffro efo, achos mae'n gret, a mae pob beth yn ffantastig yn efo, a mae jyst yn llifo, a mae
stwff mae Kate Heron di bod yn neud yn Loki, a mae stwff mae Chloe Zhao di bod yn neud yn Nomadland i fi. Just yn freuddwydiol brydferth ystyrio. A breuddwydiol na ti'n deffro, a lle ti'n mynd, wow, shit, be oedd hwnna? A ti'n kind of teimlo fel bod yna rhywbeth i newid amdano ti, ond ti'n quite yn gallu deall be. A dwi really edrych ymlaen. Dwi yn hollol ymwybodol. Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings. Oh my god! Sydd actually'n edrych fel proper awesome Asian American parchus, kick-ass, amazing ffilm a. Mae just Mae'r phase yma mynd i fod yn wicked. Dwi'n meddwl, one, maen nhw'n kind of basically deud, fuck it, yeah, gynnu o beth maen nhw'n ei wneud. So, like, let's just have some fun with it and see what happens fath o beth. A mae gen nhw'n roster anhygol o stwff. Edrych, maen nhw'n dod ar talent i fewn I ddod ar pobl i wneud nhw. A os maen nhw'n cario ymlaen creu fel maen nhw'n wneud. A hefyd, dwi'n kind of licio'r ffaith bod maen nhw'n rhoi lle i'r cymeriadau llai dod gallu dod allan fwy sydd yn gred, a wedyn yn dod â tom ar gymeriadau newydd i fewn hefyd sydd yn mynd i fod yn rhywbeth reit diddorol i watchod. So Bryn, dwi'n hollol ymwybodol bod ni wedi bod yn recordio rwan ers awr a hanner. Dwi really yn credu dylen ni fod yn siarad bach mwy amdan yn after party ni, so dwi'n gadw pawb arall gael chance i siarad rhywbeth heb a law am Loki. Ond diwedd y benod ar Loki, diwedd y benod ydy basically cerwch ail watcha do, neu watchwch am y tro gynta, neu sgafiwch. Just tell them, di. Be ydych chi? Diw, 6 awr ydi o? Werth $5.99, sorry, faint ydi o rwan? Gwylio'r awr cynta o fewn y ffilm Avengers cynta a wedyn mynd i fewn iddo. You get the ti'n cael y full on arch o fucked up Loki eisiau cymryd drostodd y byd i Loki that gives a shit. Anyway, sorry, Bryn fi off i rwle fel na, just cario fo. Emotional. Just. So, Bryn, dwi'n hefyd yn gwybod bod ti wedi bod yn gweld Black Widow. Da ni'n eisiau spoilers am hon, achos mae hon yn un, dwi'n gobeithio unau mynd i weld, neu... O'ch chi'n gorau cywio fynd i fewn? Oedd y lanes lawr round y block? Na! Chos yn ddim yn cael. So, nes i yna dydd llun ar tradd pob dal efo hangovers o gwachad Lloegr yn gael i curo. Yes! Ac o'n i gweithio efo lot o eidalwyr oedd yn cael lot o hwyl ma Fireboy. Lloegr wedi cochi. Gymaint o... Faint, oedd ti'n gwisgo dy gris ti cowboy sy'n deud not inglesi. Sono galesi, non inglesi. Sono galesi. Yes, hwnna beth ia. Eisiau fewn i cyfarfod pronounced in mouth. Un o'r boys eidaleg gan efo deud, sorry Bryn, I have to say it. It's coming Rome. And we think, yeah, no, I was going to make fun of... the other guys for that. I'm Welsh. I'm not English. If England loses, hey. It's all gravy. It's all gravy. So oedden nhw'n cael lot o hwyl ar y Slack channel di llun y poster lluniau it's coming Rome. Oedden nhw'n cael lot o hwyl. Yes. Y peth arall i mi oedd yr a lot o bobl wedi bod yn gyrru nôl ac ymlaen ar hyd yr stryd yma yn canu corn yn fatha deud yay England a bob tro yn ymteipio yn ymhen o'n i deud i'n hyn dwi eisiau nhw golli ar penalties a nath nhw golli ar penalties. Wyt ti rhyw fath o fel Akira style psychic warrior? A dwi ond yn gallu neud o so bod Lloegr yn colli ar penalties. Ti'n mynd gallu cael annibyniaeth yn y finals. Okay. Ond yn gallu neud hynna. So, neith y superpower na ond gallu dod i mewn i defnydd mewn 40 blynedd arall. Yep. Anyway, Black Widow. Oedd hi werth o? Oedd, dwi'n meddwl. Oedd Florence Pugh yn wych.
Lot o bobl yn canmol. Inform me, Florence Pugh, what is Florence Pugh? Florence Pugh ydi... Little Women? Na, ond o fewn Siw bod i'n Gymraeg, da? Wel, Black Widow arall di hi. Black Widow arall di hi. So, mae'r ffilm yma'n digwydd yn... Mwy o lain union ar ôl Captain America Civil War. So, ti'n dilyn Black Widow fel mae hi'n dianc o'r digwyddiad yna, a mae o'n ailgysylltu nôl just cyn Infinity War. Wel, nid yn yr amser yna, really. So, mae Florence Pugh yn chwarae chwaer Natasha Romanoff oedd ar tamad o mission ar gyfer y Soviet Union, wel, Russia, nôl yn 1995. Ac y tad... Ydy hi ddigon hyn? Oedd Florence Pugh probably wedi cael ei geni 95? Ond anyway, mae'n fast forward, a mae'n trellian bod mae'r bob fath o bethau drwg yn digwydd. Mae Florence Pugh yn gysylltu efo Natasha Romanoff, a mae'n mynd off. Mae yna big fatha sibling energy rhwng Florence Pugh a Scarlett Johansson. Mae yna fatha... Mae nhw'n nidlo i gilydd, mae nhw'n kind of waidi i gilydd i fyny. Ydyn nhw'n setio Florence Pugh i ddod fewn i lot o ffilms Marvel yn y dyfodol? Mae nhw wedi cadarnhau yn barod bydd hi'n rhan o'r rhaglen Hawkeye. So mae hi yn hwnna'n barod. A mae'n un o ddau elfen eraill yn mynd i fod mwy spoilery, so na'i'm at yna. Na, diolch, Bryn. Mae'r ffilm yn... Mae'n elfen na doniol dros ben o'r ffilm ar bwrpas. Dyn nhw fatha... Mae gen ti David Harbour. Yn Red Guardian, a mae o just yn... Mae o'n fucking hilarious. Mae'n hilarious. Ond beth dwi'n lyfio hefyd ydy, mae'n a lot o fatha moments bach yn y ffilm lle ti'n disgwyl nhw fod yn schmaltzy. Ac fatha, sort of like... a mae'n un o'r cymeriadau eraill yn fatha just really fatha ti'n neud? Fatha beth, a mae'n just yn cymeryd yn fatha schmaltz allan o'n fo, a ti'n fatha fine. Mae'na un o'r elfennau ni di licio hefyd oedd fatha'r big sibling energy ma oedd Florence Pugh yn neud hwyl am ben rei o moves Romanoff. Natasha. So pan mae Romanoff yn neud fatha'r superhero landing thing na mae hi'n neud. Lle mae ar un coes, a mae'r coes arall yn sticio allan ar right angles. So apparently be di digwydd oedd nhw di bod yn siarad i Florence Pugh am be di superhero landing here. A nath nhw dweud, beth ti'n meddwl? Fatha be di the superhero pose thing. A nath nhw dweud, dwi'n gwybod, nath nhw dangos i'n Romanoff iddi hi, nath nhw dweud, di hwnna'n saff? Oedd y stunt people dweud, na, os hi'n ei hynna go iawn, fysa hi just yn chwalu bob un asgwn yn ei coesau hi. So, apparently ath i weld Scarlett Johansson wedyn a deud hyn iddi tradd nhw'n fatha bantro just cyn. So nath nhw sgwennu hynna mewn i'r sgript. So oedd Yelena sef Florence yn cymryd y pes allan o faint o poser oedd love it. Mae'na gymaint o chwaer energy. Fatha just cymryd y pes allan o'i gilydd. A mae gen ti Rachel Weisz hefyd sef y mam. Mae hi'n... No way bod Rachel Weisz ddigon hen i fod yn mami Scarlett Johansson. Mae hi hefyd yn bod y Black Widow hefyd. Of course, ond mae'n just yn... Mae'r whole thing... Mae'n atho un bit lle mae David Harbour yn rhaid hug mowr i'r genod a mae'n gyd oedd yn pwysio... Mae Johansson yn pwysio o'i ffwrdd a mae Florence Pugh yn mynd dweud heart-warming moment a mae fi fatha pwysio o'i ffwrdd a dweud you smell really bad. Which bydde ti yn, nes wyt ti'n neud superhero shit? So mae'n just elfen I love it. Dwi'n teimlo fatha fysa fo lle sa fo ddim yn well neud hwn fatha 5-10 years yn ôl. Cyfres? Ti'n iawn. Ond mae'r ffaith bod ydi'n neud. Cytuno. Ond dwi'n teimlo rwan bod yr MCU yn hapusach i ddeud stories llai
say stories llai, twyd fel Falcon and Winter Soldier, fel stories llai o fel epic stakes. Whereas mae rhywbeth fel Loki, o ran y stakes, mae'r stakes yn fwy na unrhyw, mae hwn yn fwy na Thanos, mae hwn yn fwy na unrhyw beth, ond mae'n dal yn teimlo fel stori mor bersonol, bod y diweddglo na yn ddau berson methu gweithio allan i issues nhw, a methu gweithio allan beth sydd orau i'r ddau nhw, a just... Swn i'n deud efo Black Widow ydi Ray Winston fel y baddie. O'n i'n hyd yn gwybod hynna. Fatha... mae gen Marvel baddie problem. Bet 365. Ie. A peth ydi... Fatha, mae'n chwarae... Who's gonna win, Iest? Mae'n chwarae... Russian. Pam bod bobl yn rhoi jobs i Ray Winston? Dwi'n methu nid acen Russian. Ti'n gwybod beth y ffilm nangen? Surprise, Ben Kingsley! Mae Ben Kingsley wedi creu icon o stwr. Mae Surprise Ben Kingsley wedi bod yn gwneud icon o stwr yn yr MCU o barod. Da ni'n isio. Pa ffilm ddiweddar oedd ni wedi mynd Surprise Ben Kingsley? Na. Dim Ender's Game. Mae na rester. trailer rhywbeth. Mae na trailer rhywbeth da ni wedi watched yn ddiweddar a dim mynd, shit, Surprise Ben Kingsley! Un o'r ffilms oedd yn am wneud gyfer mis y mod. Yn lle Ezrod. Ti sort of fel be mi o'n neud? Be di plan no? Mae hwnna bach yn... Bryn. Ti'n mo be, rhod cwbl o fisoedd fydd o di dod o Disney Plus a gawn ni spoiler section. Ond allai ddim ordro fo achos dim... £20. Allai ddim ordro fo achos dim VCB a Disney Plus. So saswn ni yn ordro fo, bys braw bach fi'n goffa talu £20 ond byswn ni fel, oh shit, sorry, nes i basgo bod yn gormod. Nes i dalu rhywbeth oedd 11-12 quid am ticad. Nes i brynu bwyd am 20-25 quid. Fatha bwyd, burger, chips, onion rings a diod. Llundain. Yn y cinema? Ie. Wel, yn y Llundain. Dan y cinema. Ddim mynd â fo i fewn i weld y ffilm efo chdi. A llym diodd e hynna. Every man yn Caerdydd yn neud o fyd. A maen nhw just fel, dwi ddim eisiau rhywun yn dod a fucking nachos i fi. Dwi'n watcha ffilm. Un o'r pethau gweithio dwi'n rhaid fel sy'n cael Caerdydd dinner theatre. So, dwi ddim yn profiad neis. Wel, nes i yn y 90s, nes i fyw dinner theatre oherwydd o'n i'n mynd i weld yr afternoon showings yn aml iawn yn Gaerdydd. Ac o'na mond fi yna a jack and potato a tuna fi. So, dwi'n quote newydd y show, dim ond fi a Jack and Potato. Diolch yn brofiad neis i'r pobol sy'n... Yn gwatcho Fight Club. Diolch yn brofiad neis i'r pobol sy'n gwachad, pobol sy'n gweithio na pobol sy'n actio. Na, ond... Misophonia sufferers, watchwch allan. Oherwydd mor wag ar bnawn di llun. Who cares, de? So, o'n i'n cael bita, oedd nhw'n cael tocyn diwerthu. A ti'n deud iddyn nhw, hei gyda... Peth poeni am... Just peth poeni am y sioe. Na i just istaf am y bita. Ti'n ffain. Hei! Guys, dwi'n newydd feddwl, rai. Dwi jyst yn gwachod... Da ni ar Jitsi rwan. Mae hwn di bod yn fel leg. Taswn ni'n rhoi'r URL Jitsi ma i bobl a dweud, hei, logiwch fewn. A wedyn, ys di bobl just randomly ddim yn gwybod pryd o'n ni'n recordio, gallai rhywun just dropio fewn i'r Jitsi ma. Achos just gynnau'r URL fan hyn. So hwnna'n hilarious. Let's not. Ti eisiau ni, like... Ne. Dylen ni rhoi allan i bobl, rai. A wedyn... Basically, ti'n gallu checio allan pwy sy'n gwrando mor hir a hyn fewn y show. A wedyn, mae fel special prize, get on the show. Achos mae URL ni'n really... Os da chi'n gallu ffigur allan, meet.jit.c/b yda ni. Okay? Os chi'n gallu ffigur hwn allan, da chi'n heiddi bod ar y show. Okay? There we go then. We reserve the right to boot you off the show. Cicio chi allan, ia. Right, so Black Widow, great. Loki, great. After party, pre-party, done. And yes, ond ti heb awgrymu... Do ti wedi? Be o ti di awgrymu efo after party, pre-party? Be ti di bod yn watcho? O'n i'n mynd i... fatha'r argymell thing. Right, dwi di bod yn mynd trwy adio ffilms o'r 80s. Dwi di methu.
A hefyd, mae 'na gymaint o ffilms... Oedd ti llawer hi Mae 'na gymaint ffilms yn yr 80s sydd yn fucking amazing o stupid ac yn hilarious ac yn just yn tynnu chdi allan o'r byd sy'n efo ar y funud ac ti'n gallu just mynd i fewn iddo fo, colli dy hun ac anghofio am dy broblema a Covid a whatever. So dwi wedi gweld 2 ffilm o'r 80s. Mae un o'n i wedi gweld o blaen, un o'n i heb wedi gweld o blaen. Yr un o'n i wedi gweld o blaen, ond o'n i eisiau gweld eto, oedd Michael J. Fox yn Secret of My Success. Na, rioed wedi gweld hwnna. Mae hwn ar Disney. Oh my god. A mae o amdan... Mae o'n 15, fys ni'n dweud, efo'r content ar iaith sydd yn efo. Na, dim diolch. Mae o amdan fo yn gadael i farmstead home, mynd i New York, he's gonna make it big, ac mae o amdan sut mae o yn neud o yn y ddinas i fod fatha Wolf of Wall Street ond in the 80s ond in Michael J. Fox style. So, Michael J. Fox yw be di enw fo gŵr Catherine Zeta-Jones. Michael Douglas. Yeah. Michael J. Douglas. Ond in funny context, tywod, o gorfod fod yn 2 lle yn yr un pryd a fod yn newyddiad a just fod ar rhedag o... Be di oedran Michael J. Fox yn neud hwn? Na, oedd 25 yn neud o dde, ond yn actio yn 18, os ni dweud. Cos dwi wedi bod ar y chat efo chi yn deud basically mae llew mab hynna mae bron yn 9 rwan a mae o bloody lyfio Back to the Future films a wedyn o'n i'n gwachio na ac o'n i just mae yna lot o rhegi a so gaffon ni gael chat amdan y rhegi a chat amdan fel potential sexual assault so ddim quite a chat mae'r scene yna'n problematic a ti just yn kind of mynd ti'n deall basically mae hwn di sgwennu i fel teens achos mae di sgwennu fel tas y ti'n cwrdd y mam ti pan mae hi'n teen be fysa hwnna fel I get it so ni'n goffi siarad amdan fel bysa chi'n trin rhywun fel na na bysa ni beth yn trin rhywun fel na a ni'n goffi siarad fel tas rhywun yn trin chi fel na bysa ni'n dyrnu nhw digon teg mae hwnna yn opsiwn just rhedeg i ffwrdd ydi be fysa mam yn deud chi'n neud wrth gwrs just rhedeg i ffwrdd deudwch o $2 oedd nhw fel ac o'n i'n ond just maen nhw just yn lyfio Michael J. Fox mae o just yn fucking charm machine mae pawb yn gwybod hyn mae hwnna'n hen hanes pawb yn gwybod hyn hanes Michael J. Fox Michael Sheen Charlie Sheen Michael Sheen hefyd Michael Sheen though kind of like na just gwirionni so Secret of My Success yr un arall fyswn ni'n argymell i bobl edrych ar ydy ochr arall i'r Unol Daleithiau yn LA ydy Ruthless People sydd efo Danny DeVito ag come on Bryn come on Bryn neu come on Bren? Bren come on Bryn be di nhw hi Ginger Attitude merch fi look it up hang on come on Bette Midler mae hwn yn ffilm tu hwnt i be ti'n gallu dychmygu be sy'n mynd i ddigwydd nesa mae o yn dechrau ffwr efo Bette Midler yn mae'n dangos hi mae'n eitha trwm i cymheriad i chorff i corff ac wedyn mae gen ti Dan DeVito sydd efo rhyw ferch arall ac yn dweud I don't love my wife she means nothing to me I'm gonna kill her I'm gonna get rid of her I'm gonna get all the money and then it's all just you and me babe a wedyn so mae o yn planio fod o'n mynd i lladd Bette Midler ar ddechrau'r ffilm wedyn mae'n cyrraedd adra yn barod efo'i chloroform
i gael hi a taflu hi dros ochr Bryn. Ond mae'n cael galwad ffôn ar y pryd yn dweud, we've got your wife, she's been kidnapped, and you've got to pay us $500,000 to get it back. A mae o'n fatha, oh yeah, ideal, dwi'n mynd gorau wneud un byd. Maen nhw'n mynd i lladd hi iddo fi. Dwi just yn mynd i aros o yma, a disgwyl i di llun dod, am fod unwaith mae di llun yn dod, maen nhw'n mynd i ladd hi. Ac wedyn mae yna comedy of errors a cross wires yn digwydd trwy gydol y ffilm, sydd yn mynd yn fwy a fwy hilarious ac mwy a mwy unpredictable fel mae'r stori yn mynd ymlaen. Mae o werth i weld os da chi escape. Mae'n teimlo fel 80s misogynism ddo, as in, mae'r ddynes ma ddim yn meddwl lot, mae'n okay, just lladd him, yn ffain. Ond, mi'n ei sticio hefo fa, achos bod ti di dweud. Ond mae'n lot o girl power yn y ffilm yma. Lot o girl power. So, mae'n werth edrych yna fo. Mae'n surprising. Dwi'n lyfio taw Marvel 80s comedies ydy'r recommendations fi'n sma. A wedyn off mewn i The Ice Road. Sôn am hynna. Diolch Bryn. Da ni offi cwtio ein ice boxes ni. Mae gen i box yn llythrenol just nesaf fi fan hyn yn llawn o blocs o ia. Da ni'n barod i fynd i Canada yn y gogledd rhewedig, yn barod i fynd i Winnipeg. We could win a pig. Heddiw, we could win a pig. Boys, welwn i chi ochr draw i'r hysbys efo yma. What the hell was that? You heard about the cave-in? Yeah. I'm putting together a rescue mission. We have 26 trapped miners who are running out of air. I need 300 feet of pipe delivered up there in under 30 hours. Can you make it happen? Says you had experience on the ice road. Yep. He's a mechanic? One of the best. Sweet Jesus. Give me $50. One of my drivers just became available. What's it for? Bail. Yeah, what? Told you this wasn't gonna be easy. I'm in. No! The only way up there is crossing the ice roads. But that leak has been thawing for 5 weeks now. If they are able to accomplish this, we will be exposed. So the question is time. We've been sabotaged. My brother is in that mine. This is personal. Now I'm angry. What the hell was that? Sweet Jesus, that ain't good. Spreading out. It's going to keep cracking for 2, maybe 3,000 meters. We're going to have to run tight together. Go! Cut me loose or you're all going in! There's no time. We're coming. Just hang on. Ice Road. Ein ffilm Neeson cynta ni. O na? Pa ffilm arall da ni wedi gwneud? Dwi'n mynd cofio beth arall wedi gwneud. Na, hon ydi ein Neeson cynta ni. Sorry. Sorry, fi oedd wedi... Ganda, dwi 3/4 bottle o Prosecco $7.99 fewn. Dim y stwff $5.99, ti'n gwybod hynna. Yn y 2 bit extra na mae'r value. Yn y 2 bint extra mae'r ABV. Alcohol. Anyway. Not a ice road. The ice road. Ice road. A definite article ice road. Dwi'n yn gwybod os ydy'n gwrandawyr anwyl ni eisiau googlo y poster am y ffilm yma. Dwi'n mynd i... o'n i'n mynd i ddweud dwi'n mynd i roed o'n y chat, ond basically, mae just yn Liam Neeson yn edrych o bod wedi gwynto rhech.
Mae o'n edrych yn flin, mae o'n edrych yn drist. Mae jyst yn edrych fel, gyd. Resting Neeson face ydi hwnna. Na bechod. Resting, dwi'n meddwl bod dynion di inherently'n berig a nes i fynd i chwiliad am rhai beatio fyny face. Diolch Liam Neeson. Da ni ddim yn sgibo drost hynna. Da ni ddim yn condonio hynna. Da ni'n cymryd Neeson fel ei genre ei hunan, fel sa ti'n cymryd Gerald Butwood films fel ei genre ei hunan. So hon di'r cyntaf ni'n neud. The Ice Road. After a remote diamond mine collapses in far northern Canada, a big rig ice road driver must lead an impossible rescue mission over a frozen ocean to save the trapped miners. Written by Jonathan Hensley. Director, also Jonathan Hensley. Gynnau list. Come on. So, Jonathan Hensley. Yep. 4 ffilm nes i pigo allan bod wedi sgrifennu. Die Hard with a Vengeance. Got it. Okay. Jumanji, 1995. Original. Yeah. Yeah. The Saint. Efo Val Kilmer. Gai just deud hefyd, mae Iest yn bit o posh popcorn. O, fyddai'n trodi hynna allan. Ti just... Gyd ni'n cael ydi. Go iawn. Fyddai'n mutio'r track. Hefyd. Dyna pan bod ti'n mynd siarad lot yn y shows ma. Mae just Iest yn rhoi track fi ar mute tan bod fi'n deud o beth yn cyffroes. Sorry, Bryn. Armageddon. Oedd o'n... It's a biggie. An executive producer ar Gone in 60 Seconds. Ooh. Neu The Cheap, Fast and the Furious, as we like to call it. Con Air. Oh, just dropiwch y bom na ar y diwedd. Mullet on a plane. Oedd wedi hwnnw'r 4 ffilm iddo fo cyfarwyddo. Ffilm gyntaf iddo fo cyfarwyddo oedd The Punisher. Well-made movie. 2004. A dyn, hwn ydy'r ffilm wedi diweddar wedi wneud. Gyntaf iddo fo wneud mewn 10 blynedd, a'r un dwythaf iddo fo wneud yn 2012-11 oedd... Wow, so'r gyntaf, mae wedi wneud ys 10 mlynedd, a mae wedi dod nôl hefo Ice Road. Gaf cinematography gan Tom Stern, a gafodd wneud i enw fel cinematographer ar ffilms Clint Eastwood. Right. Ma na bach o vibe ar y ffilm yma. So, boys, be ni'n meddwl wneud falle ydy, so hon yn... Na i just roi bach, achos fi roedd hon ar y list. So'r cefndir ydy, dychmygwch eich hun, da chi newydd fod mewn bwyty street food funky yng Nghaerdydd. Da chi wedi cerdded cwpl o filltiroedd y diwrnod yna i'r bwyty yma, di cael couple of pints, di cael street food in Malaysia a di dod yn ôl. Ma'ch brawd chi lawr yn aros am y tro cyntaf mewn 2 flynedd. Ma'ch brawd chi mewn i shit fel hyn. Mae o'n gwachod Ice Road Truckers. Mae o'n licio gwachod YouTube channels lle mae bobl yn ail-wneud ceir ac yn galw beers and cold snacks am ryw reswm. This is the thing. It's a meme yn tini. Sions, ti eisiau fi brynu cold snacks? And fel, yeah, definitely. Premium cold snacks, diolch. A mae fel, mae'r boi ma, mae o'n galw morthwyl yn Tonya Harding. So you've got a small Tonya Harding and a large Tonya Harding, and then you hit the engine with the Tonya Harding. Ac o'n i fel, okay. Pa ffilm ti eisiau watch it, Reds? Ice Road. Okay. So, doedd hon ddim ar y rhestr ffilms di ddim. Dwi ddim yn credu bod hon wedi officially mynd fewn i'r... Or a special entry. I'r notes ysgennym ni. Dylen ni agor hon allan fel public notes i bobl just chuckio stuff fewn. So, edrych ni fel, mae hwn yn very much a Rhyds ffilm. Mae'r un peth o bobl, fi'n gwrando'r podcast Blank Check, a mae cynhyrchydd nhw yn basically bad boy o New Jersey, ac oedd o'n deud, this is what I would call a porch movie. Mum used to like take the VCR out to the porch, just put on any like Terminator 2 and just leave us there watching that on the porch while Mum was inside chilling. So basically mae hwn yn porch movie ar gyfer oedolion, a mae hwn
i rwy'n sy'n dod o deulu o bobl sydd ddim massively fewn i sports mewn unrhyw ffordd o gwbl, ond 100% fewn i engineering, mae'r ffilm yma, oedd y profiad y watch ydi hefo brawd fi yn y spectacular. So, dwi'n credu bod hwnna wedi lliwio fy newis i o The Ice Road. Dwi'n gwybod nad ydi Iest na Bryn gymaint fewn i lorry engineering, ond mi ydych chi fewn i ffilms sydd yn gorffen hefo truck newydd sbon $200,000 truck o'r enw truck. Mae fel y boaty McBoatface of the film truck era. So, Bryn, wyt ti'n gwybod mwy am... So mae hwn yn dod o pedigree, ti'n ma, eitha... Wel, so gafodd ei gyhoeddi yn America ar Netflix ag y Brydain ar Amazon Prime, so dio ddim yn... Dwi'n yn dach, dyna. Diddorol! Netflix ydy'r distributor y ffilm, ond am ryw reswm yn Brydain, Amazon sydd yn cael y ffilm. Diolch yn neud dim... So mae'n Netflix production? Fatha gynnu nhw ddim hyder yn ffilm i hynna'n i fatha, oce, nhw'n rhaid o'r Netflix yn bob man. Mae o'n really yn yr fatha'r stabod o beth sa ti'n yn yr hen amser dweud straight to video. Ydy. Mae hon yn classic streaming film. Mae hon 100% streaming film. Yn anffodus, mi oeddwn ni'n 100% hefyd gytid bod Lawrence Fishburne yn y ffilm yma. A spoilers, cys dwi'n gobeithio bod pawb wedi gwatched Ice Road cyn siarad am hwn. Mae Lawrence Fishburne yn cael eitha dramatic death tua quarter ffordd fewn i'r ffilm yma. Yeah, and not much of a send-off, neu... Na, oedden ni just fel, there he goes. Go iawn. There he goes. A wedi, bye. So, pan bod Lawrence Fishburne yn neud, dwi'n gwybod. So, dwi'n mynd i fod yn arwain i trwy'r stori. Dwi eisiau pan pigo fyny bits o'r ffilm yma, right? Okay. Wan te, bear with wan. Mae notes fi, doeddwn ni ddim yn gwybod bod hon yn mynd i fod yn ffilm di ddim. So, mae notes fi ddim o'r drylwyr a gallen nhw fod. Nes i cychwyn gwachod hwn, a wedi mynd, shit, wrth i'n neud notes ar hon. Mae hon yn good candidate of me. So, Ice Road. Mae na text yn dod fyny ar y ffilm gynta, fel sa ti'n teud, well, this is based on a true story, fel truckers. Unrhyw un sydd wedi gwachod Ice Road Truckers, which mae'r hits wedi a lot, mae'n deud, mae'r Ice Road Truckers yn America, wahanol iawn i'r Ice Road Truckers yn Canada. Mae'r Ice Road Truckers yn America, maen nhw'n really dramatic, whereas mae'r Ice Road Truckers yn Canada jyst yn delio hefo'r shit yma trwy'r amser, a dyn nhw ddim yn neud fuss. So ni fel, diolch Ryd, diolch am y psychological impact assessment yma ar y sut mae'r ffilm yma'n mynd i effeithio nhw i. Maen nhw'n galw yr Ice Road Truckers yn, quote, suicide missions on these so-called ice roads. Sef basically, trucks yn goffa dreifio dros llynoedd wedi'r hewi, achos os oedd ddim hyd yn oed ffordd gallu'r helicopters fynd ar stwff maen nhw angen mynd fyny lle maen nhw fod yn mynd. So, da ni'n cychwyn drone shots o ia. I will be referring to ia as ia, not rhew, achos dwi wedi cael row am wneud hyn, achos pawb meddwl bod fi'n trio wneud sexy connotations amdan ia. So, dwi'n mynd i fod yn... There's no rhew in this film, o gwbl. There's just yeah. Lot o yeah. Beautiful drone shots. Mae fel yr shots na ar gyfer Visit Wales. O môr. So, ond basically... Hwna ni'n nodiadau nes i roed ydy ffaith bod lot o'r shots ti'n gweld yn trwy'r ia bachu ar fyna Northern Lights a bachu ti'n gweld... Mae hyn i gyd... Oh god. Oh no. Ti'n gwybod bod fi'n mynd i cario mlaen efo. Mae'n ei gyd yn shots prydferth os ben, ond nes i feddwl wedyn fatha, fysa'n really anodd peidio cael shots prydferth? Yn yr ia. Mae o'n prydferth. Mae pawb yn gwybod, mae Canada wastad ar fel trydydd neu uwch ar rhestrau bobl o'r gwledydd maen nhw wastad eisiau mynd i yn y byd. Theori fi ydi. Mae Canada gorau bod fyny na fel, oh yeah, okay, gorgeous. Ond dyn ni'n mynd, a dros yr shots Maria, dyn ni'n cael enwau bobl. Bryn, dwi'n mynd i neud hyn trwy'r show. Get used to it. Mae gennym ni enwau y bobl sydd yn y ffilm. Liam Neeson, Lawrence Fishburne, ac wrth gwrs, yr enw gorau a'r hogan gorau yn yr whole ffilm, Amber Mid-Thunder. Fucking Asgardian goddess, if anyone was.
That's a good name. Mae hi'n... So mae hi'n chwarae cymeriad Native American. A mae hi actually yn Native American hefyd. So that... Ydy. Native American neu Native Canadian? Native American continent. Mae hi... Chos mae nhw'n pigo hi fyny... O, Nevada. North Dakota. Yeah. Sorry, yeah. Ond mae hi actually cymeriad Native American cael ei chwarae gan Native American. Right, so, mae hwnna, unwaith eto, o'n i just fel, okay. Mae hwn yn big step ymlaen ac yn addawol bod hi'n gymeriad native, mae hi'n actores native a di hi ddim yn... Di hwnna mae'n cael ei chwarae am unrhyw beth heblaw am realism. A mae yna lot... Ddwn i fewn iddo fo, chos mae gen hi lot i ddeud, a mae gen y ffilm, mae geis y ffilm arni hi yn ar y cyfan, mae'n cwpl yn ffodus exceptions i hyn, ond ar y cyfan yn... dim posib, ond realistic o'i phrofiad hi. So, ymlaen â ni. Da ni'n mynd i... You people, I don't fucking you people. So, da ni'n mynd i... Mind, mwyn gloddwyr. Bobl yn gweithio lawr y pyllau glo. So, da ni newydd fod yn yr Afan Valley Miners Museum. Lle, bloody great i fynd. Please cerwch 5 person sy'n gwrando ar hwn. This segment brought to you by Visit Wales. Yes. Issue cyntaf fi efo'r ffilm ma. Dwi wedi meddwl i hwnna. No, you think? Oh boy. Settle in, folks. This is gonna get good. Pam fod a bobl dan ddear yn 2021 neu be bynnag ydi o, yn cloddio am diamantiau, pam dos am just machines yn cloddio am stwff, a wedyn mae'n cael ei sortio allan wedyn. Achos capitalism. Pam fod na bobl yna? Be mae'r pobl yn neud? Achos plot. Hyn oedd yr union rhywun peth. O'n i dweud wrth cynnan yn ystod... o'n i wedi gwylio Invincible ac pam fod nhw fyna fan? Because TV. Oedd cynnan yn cwestiynu capitalism hefyd, da machgen ni. Ne. Good boy, socialist Cymraeg. Ond, Diamond Mine ac ti just oedd ti wedi gweld cychwyn yn Cut Gems? Drill hammer. Come on. Yn hamro fewn i ochr y mynydd fatha, mae rhaid fi hamro fewn i ochr y mynydd ma. Sgynna ni machine sy'n mynd i just chwalu ochr ma i gyd a wedyn asesu fo i gyd. Dodgy mine, cofio. Ie, come on Iest, hwn yn dodgy mine sy'n iwsio bobl yn lle machines. Ond dwi'n siŵr gyda fo technoleg sy'n gallu asesu. Da ni 2 hours 26 fewn i hwn rhan Iest. Dwi hefo ti ar ethics glofawl, achos dwi wedi bod i'r Afan Valley Miners Museum a dwi ddim yn jocian, mae gennau photographic evidence o fy mhlant i yn gwrando. Ti'n bod ar fel, gynnu fynd, yes, wyt ti wedi cychwyn hiccupio? No, here we go. Settle in. Mae fel episode 10 mlynedd eto. Bottle o champagne ydy'r ateb. Yes. I unrhyw un sydd ddim yn gwybod beth sy'n digwydd, please cyrwch nôl i pennod 10 mlynedd, dathra 10 mlynedd ni, lle mae Iest yn strefnu hanner olar show yn egian, a mae'n gret. Just here we go. So, dyna ni, mae nhw'n mwyn gloddwyr yma, mae nhw gyd yn good, hard-working guys, cos ys ddim merch yn byw yn gweithio dan ddear. Mae nhw hynna'n fair enough, neu gymryd hwnna. Mae nhw, am ryw reswm, mae methane counters nhw wedi switch off. Mae'r canaries ddim yn y main. A quote y noson gan fy Anwyl Aled oedd, well, mae hwn basically'n cold Armageddon yn dydio. Ac o'n i fel, ti just fel, Armageddon oedd yn yes, mae gen Bryn yn reading. Mae gen Bryn yn reading. So, okay. So, Naci, Armageddon, right. Sgwennu Armageddon. Sgwennu Armageddon. Ond oedden ni ddim yn gwybod hwnna ar y pryd. I love it. So, maen nhw wedi diffodd i methane counters nhw. So, maen nhw'n gallu pumpins gymaint maen nhw isio, cnecu fel y diawl. A maena mine... Mae'n basically TMO mine guy, as in referee yn dod lawr ac yn mynd. But they're here. The methane alarms are there to alert you to concentrations of methane. They must stay on.
Mae'r sgript, mae'r plot yn gyffroes, y sgript not so much. Dwi'n bod lot o cymeriadau yna, dyn nhw'n actually'n actorion proffesiynol, bod nhw actually 100% bobl sydd... yn actorion. Dwi'n meddwl rygn yna mwyn glodwyr go iawn oedden nhw just iddyn nhw fiewn i wneud y tamad yna. Be, fel Ben Affleck yn Armageddon. Okay. So, wedyn mae nodiadau fi'n deud, your methane things must stay on. Kaboom! Na! Mae pawb yn cael chitty chat, a wedyn, mae'r mwyn glawdd yn collapsio. Be dwi'n lyfio hefyd, fatha, faint mor shit oedd yr explosion yn edrych. Oedd o fel, kapw! Granda. Oedd pawb yn ganol cael cymryd COVID tests pan byddai'n amser explosion. Oedd y VFX efo'r explosions a'r rhew yn cracio, jyst yn edrych yn awful. Dean o lolly style. Hei, mae gen i nodyn fan hyn sy'n deud chuck the pickaxe. Dwi ddim yn cofio be oedd hwnna, ond mae hwnna'n eitha cyffroes. So, Smokey on the Bandit on iPhones ydi nodyn nesaf fi. So, mae fel... Mae gen nhw... oh god, dwi ddim... So basically, mae'r notes ma just fel yn hytrach na proper trylwyr notes o beth sy'n digwydd yn y plot. Hwn ydi impressions fi o beth sy'n digwydd. So, mae gen ti, mae na bullies. Da ni'n flasho lawr... Smash cut i bullies yn yr lorry garage. Mae na boi sydd gyda developmental difficulties. Wel, mi oedd o'n iawn ar un pwynt, a wedyn mae oedd yn mynd yn ddrwg yn ei ben oherwydd PTSD do. PTSD. So, dwi ddim yn feddygo, a dwi ddim yn siŵr sy'n mae PTSD yn digwydd, ond dwi ddim yn teimlo, a fysa PTSD yn gwneud ti yn infant, fel mae'r... So, be oedd gyda fo, be nhw'n disgrifio fel aphasia, so mae'r boi dal yn siarp yn ei ben, just dwi'n methu deud y geiriau cywir. Siarad. Dwi'n methu deud y geiriau cywir. Right. Diolch, guys. Mae hwnna'n... Ac am rhwystredig yr un. So mae o'n veteran, mae o'n iffar o mechanic da, a mae frawd o, sef Liam Neeson, yn dreifio trucks. So mae enw'r cymeriad ydi Gertie. So Gertie, da ni'n cwrdd o Gertie gynta, mae'r bobl yn bwlio fo, ac mae Liam Neeson yn dreifio trucks, a mae Gertie yn servicio trucks, a wedyn maen nhw'n mynd o job i job, ond achos mae bobl yn pigo ar Gertie, a mae Liam Neeson yn malu nhw, sef beth sy'n digwydd yn y scene yma, mae Liam Neeson yn colli waith yn amal. So mae hwn yn very much, i unrhyw un nath astudio, oh god, George and Lenny, be ydy'r llyfr na pan mae ti'n neud o'n Saesneg? Of Mice and Men. Yeah, flashbacks, it's basically of Mice and Men. Of Mice of Men. Dos na ddim esboniad, dy'r ffilm ddim really isio esbonio pam. Mae gen Liam Neeson ac en Gwyddelig, a sgyn Gertie ddim ac en Gwyddelig o gwbl. Dwi'n lyfio. So mae'r ddau ma'n frodyr menwysel. Dwi'n magu fo'i gilydd. Mae Liam Neeson yn cael bod yn Liam Neeson gogledd Iwerddon Liam Neeson, a mae frawd yn cael bod... Oedd yn rhywun arall yn... di Bryn, di hwn ddim yn mynd i fod yn rhan o ti, cos mae hwn yn super Cymraeg ar hyn o bryd reference. Oeddech chi'n meddwl bod Gertie yn y ffilm yn edrych exactly fel Rhys ap William, oedd yn actio Kai yn Boblocwm, sydd hefyd yn neud loads o stuff ar Esbydreg, a sydd hefyd yn neud yr announcements yn y Millennium Stadium / Principality Stadium. Unrhyw un? I have no idea. Just dwi di hwn. So, dwi just yn mynd i referio fo hyn ymlaen fel Gertie neu Kai off Boblocwm. Okay. So, mae Gertie yn mynd i'r ysbyty, a mae'r doctoriad, achos mae'n cael mynd i'r ysbyty, achos o'n i fel yn America, nes i flagu fy fyny i'r boys oedd yn gwachod efo fi, mynd, hold on boys, sut maen nhw'n gallu fforddio mynd i'r ysbyty, ac oedd nhw fel, mae o'n veteran. So mae American rhaid special insurance iddo fo. VA hospital oedd o. So rheina'n hospitals arbennig ar gyfer... So ysbytai penodol ar gyfer yr pobl oedd arfer bod yn y... Ti'n ma beth sy'n syniad Great America? Sa chi'n gallu neud hynna i fel paw? Fel mams a stuff? Gweithio. Dos a nillian y byd lle mae hynna'n gweithio. Mae'n just a nonsense llwyr. Dwi'n gwybod os chi'n gallu gweld ar y live stream, ar Twitch stream ni, guys. Diolch i pawb am tiwnio fe'n ar y Twitch stream. Mae gennau un deigryn yn rolio lawr fy moch. Just yn meddwl am hynna. Okay, so, maen nhw'n ysbyty, a mae'r doctors yn dawsio Gertie fyny efo downers. Maen nhw'n trio nocio fo allan.
A ma... You said it was going to be an hour, but now it's 2.5 hours. Liam Neeson did Kiss My Irish Ass. Kiss My Irish Ass. Hefyd, Doctor, dwi ddim yn gwybod beth ydi o. Mae rhywbeth fel mae'n mynd, listen, Doctor, I don't have a lot of tyre left on my treads. Tread left on my tyres, yeah. On my tyres, sorry. Wel, o'n i'n amlwg wedi, o'n i dau estrela lawr ar hwn, hyd yn hyn. So, mae na lot o linellau yn y nesaf yn y ffilm sy'n deud, so you're telling me, ... rhywbeth arall. Diolch, Basil Exposition. So, dyn. Mae cwmni Lawrence Fishburne yn super efficient, awesome trucking master. Dwi'n licio fo'n syth. He's a great guy. Goldenrod. A mae hwnna di'r ffilm dwi eisiau gwachod. Lawrence Fishburne. Goldenrod. So, it's an 18-foot gas-welded lead and 30 foot of pipe. We're trying to take 3 of these up to tap the wellhead fyny yn y diamond mine. A'r unig ffordd lle ni'n neud o di drwy trucks. So, mae'r tymor wedi gorffen. Mae Lawrence Fishburne yn deud, mae'r tymor wedi gorffen. Mae Lawrence Fishburne yn deud bod hi'n beryg iawn i trycio fyny, ond falle ddydd o ffindio bobl i trycio fyny. So mae Liam Neeson yn cael rhyw fath o Apple News Alert ar ei ffôn yn deud, hei, bod nhw'n chwiliad am truck drivers beryg. So mae fel, okay, ta. On the old WhatsApp truck drivers group. Hwna oedd y pwynt nath nhw gochi fi. O'n i really ddim yn deallt, fatha, be oedd y cargo a be oedd y pwynt o'r cargo? So, yes, y cargo oedd pipes special i fentio gas o'r mwynglawdd. Pam dod na ddim un yna yn eich cynta? Mae hwnna yn gwestiwn dilys. Ond dilys, allai ddim ateb o i ti achos pa bod yn mynd sbar yna? Achos o gennym nhw 3 ohonyn nhw i fynd fyny mewn 3 truck gwahanol. Dio ddim fel bod nhw'n unigryw. So, o gennym nhw 30 awr i gael nhw i fyny na, ac oedd yr cwmni gallu rhoi 3 yn nhw ar y trucks ma yn North Dakota Billa. Fysa chdi'n meddwl fod bob un lle cloddio efo un spar just rhag ofyn fod situation yma'n digwydd? Na, ond cofia, mae o'n diamond mine dodgy AF. Dyn nhw'n hyd yn oed yn switcho methi. Nw'n i ddod i hwnna wedyn. Licen ni just pwyntio allan hefyd o ran techneg ffilmio. Da ni wedi bod yn siarad am Loki, sef basically un o'r darnau o celf mwyaf creadigol prydferth drud da ni wedi gweld yn y 5 mlynedd diwetha. Mae'r ffilm yma ar y cychwyn, mae o mor weirdly shot. Mae o yn teimlo fel bod o just i seithio off iPhone rwy'n sy'n just yn wafio fo gwmpas. Mae o fel very high-end iPhone. iPhone Pro. 100%. Mae yna lia 3 lens ar y shit yma. Ond, o'n i bach fel, mae dewisiadau'r cyfarwyddwr tyma bach yn Brana-esg. So ni'n deud, wobbly Brana. Dwi'n mynd i ddeud, wobbly Brana angles ar bob peth. Ond, mae hyn hyd yn oed cyn i'r loris gychwyn fynd ar wobbly Brana angles. Canadian angles, yn ytrach na Dutch angles. Sorry, dim Dutch. Canadian. New Dutch. New Amsterdam. So, ymlaen â ni. So, mae Lawrence Fishburne, I know all the minders up there and I know their families. So mae o isio cael, mae o fel wneith cwmni tracio fi gael yr wellheads, gair newydd. Oedd gwachod hwn efo bobl sy'n licio engineering, oedden nhw just yn caru hwn. Mae'r ffilm yma ar gyfer your dads. This is your dad's film, right? Engineering nerds. So, mae'r Canadian government wedi, quote, opened up the road, sy'n golygu, a nes i checio efo'r hyd, be mae hwnna'n golygu, maen nhw just i snowplowio ar hyd yr ice road. Ond wrth gwrs, dyw snowplows ddim o'r tro ma, loris sydd yn cario wellheads. So, dyma ni, dyma, bullet point nesaf fi ydi, Kiss My Irish Ass. So, diolch Bryn am ddod o hwnna. Mae'n a lot of wistful truck shots. I used to drive a beautiful truck like this morning, achos mae Liam Neeson yn fel, ni'n never drive a trucks fel na. Ti newydd gael y sac bore yma, a wedyn mae dy frawd wedi mynd i hospital, a wedyn
ti'n meddwl yn ôl fel, ni na fe drefio trucks fel na. Ia, am 8 o gloch bore yma. Confusing. Okay, so mae wedi cael iPhone notification and day truck drive, ice road truckers needed. Have you ever been to Winnipeg, Gurney? Medde Liam Neeson. A Gurney y brawd yn mynd, I'd like to Winnipeg. Nawr te. Gymodd i oesoedd, goffes i ryweindio hwn dwywaith i trio deall y joke ma. Achos, a rhoed yr is-deitlau arna, cos mae'r joke yn gweithio fel hyn ar ffilm. Have you ever been to Winnipeg, Gurney? Have you ever been to Sorry am yr acen, mae hwn yn mor offensive. Dwi'n mynd i off yn neud er mwyn differentiatio pwy dwi'n siarad am. So mae Liam Neeson yn dweud, have you ever been to Winnipeg, Gurney? A mae Gurney yn dweud, yeah, I'd like to Winnipeg. A wedyn mae Liam Neeson yn dweud, well, Gurney, today we might just Winnipeg. Ac o'n i fel, na. Sgoffes i gael is-deitle, so dyna di ein joke ni. Not a good joke, yeah. Pig. We might today win. Okay, anyway, ymlaen. Mae'r ffilm yn lot gwell na ma'n swnio. Guys, just dewch efo fi hwn. So, dyma ni, maen nhw wedi goffa mynd, so mae Lawrence Fishburne yn goffa mynd i talu bail am un o'r drivers fo, sef Amber Midthunder. Achos mae hi wedi bod yn protestio yn erbyn bloody bobl gwyn yn dod ag yn ffwcio fyny tir hi, cos mae hi yn Americana wraig brodorol. Yes! Ond mae Lawrence Fishburne, chwarae teg, dwi'n lyfio'r llinell yma, so mae Lawrence Fishburne fel boi di yn siarad hefo Amber Midthunder. Mae enw cymeriad hi wedi dianc wrtho fi am y funud, ond maen nhw'n siarad efo'i gilydd, a mae'n deud, look, you should just build a casino and beat the white man without firing a shot. Ac o'n i fel, fuck yeah, film. Mwy o hyn, please. Mwy o hyn, please. So, mae'r miners i gyd, mae'r mwyn gloddwyr i gyd fel, let's get Tantu, diolch. So mae Tantu yn cael ei beilio allan, a mae hi'n un o'r truckers, mae hi'n tough AF, a mae hi'n mynd i allu trycio'r wellheads ma fyny dros yr ice road. A mae brawd hi'n un o'r miners yn sound. Mae troi allan, da ni'n mynd ffeindio hyn allan am tynbach, ond mae brawd hi hefyd yn un o'r mwyn gloddwyr. So, mae nhw'n cael a head count i checio os di'r mwyn gloddwyr i gyd dal yn fyw. Aphasia, ti'n iawn. So, aphasia di nodyn nesaf fi. Dyna di beth sydd gan Gurney. Bod o wedi cael PTSD really cas yn syrfio allan yn y dwyrain canol, a dyna beth sy'n digwydd. Mae nodyn nesaf fi di just Jim Goldenrod am enw amazing. Question bach. Hwn di'r roughly'r pwynt lle mae'r cymeriad fani yn cael ei gyflwyno. O, te, pa'n ydi o. Yr insurance guy. So, cwestiwn ni ydi, fatha, o'r eiliad gynta ti'n gweld o, ti'n gwybod, yr insurance guy gwyn ma. This is the bad guy. Wan te, nes i gymryd moment, so, ti'n cwrdd a, mae'r cwmni insurance eisiau rhoi y boi gwyn, gwelw AF, smami AF, proper American white guy ma, fewn yn un o'r trucks i wneud yn siŵr bod i pres nhw yn saff ar y ffordd fyny. A ti'n gweld, ac o'n i just fel, mae o'n mynd i fod yn comedy. Mae nhw basically mae o'n mynd i fod fel y comedy guy. So Bryn ydi yn glyfrach na fi, ydi gwybod, hold on, mae'r boi ma'n dodgy iawn. Spoilers, mae'r boi ma'n basically Black Ops security fuck-up. Hwn fo ydy'r boi sydd yn confusio fi fwyaf yn y ffilm ma. Dwi ddim yn dallt pam mae o yn neud unrhyw beth mae'n neud yn y ffilm. Bryn, capitalism. Di hynna mynd o'n esbonio fo ddo, chys mae o'n mae'r boi mae o'n gweithio i ydy yn si sgwini hyn i lawr, y general manager o'r main dodgy AF ma. Dyna mae'n gweithio, dim i'r CEO, dim i'r boi sy'n rydyn. Mae'r general, so mae basically fel the manager manager Morrison's Gynarfon wedi cymryd fewn i'w bwer ei hunan i hairio Black Ops dŵd i ddilyn y boi sydd yn atacio bobl yn y car park round adre a beach efo fyny kind of job.
Mae o'n actively trio lladd pobl i na... Actively lladd pobl, ie. A dwi'n siŵr dwi'n mynd dall pam bod hyn yn digwydd. Oce. Bryn, fel da ni'n deud yn aml iawn ar y segment yma, fel ti'n deud y hyn, achos plot. Ia, ond mae bob dim arall mae'r cymeriadau eraill i gyd yn neud synwyr i fi. A beth sy'n ddim yn neud synwyr i fi di pam bod y boi yma yn neud unrhyw beth mae'n neud? Wel, achos mae o'n licio bod yn ffilm bad guy. Potentially. So nesa, mae'n y gyd yn mynd, i fyny ar truck yma. Mae Jim Goldenrod yn mynd i fod yn dreifio un truck prydferth. Mae Moik yn mynd i fod yn dreifio truck prydferth arall. A mae Gurney yn mynd i fod hefyd yn y truck prydferth yma. Achos mae Gurney wedi pasio test amazing i fod yn rhyw fath o truck Rain Man. Achos mae o just fel... Beth, ti'n gallu stripio'r injan yma tra bod ni'n taimio ti, Gurney? Yeah, brilliant. Job amazing. Drych yn y ti, Dustin. Let's go. So, mae pawb yn mynd i fyny. Mae nhw'n mynd i trycio'r wellheads ma fyny. Truck, yeah! Grrr. Aurora Borealis. Country music. Insurance guy, question mark? Wedyn, mae Mike yn gofyn i Gurney. Tra bod nhw ar y... So mae'r insurance guy fewn efo... Diolch, Iest. Os da chi'n sôn i Iest i bod yn super dawel ac yn really intense, ond actually cael nap, mae o'n ffain. So, mae Tantu yn reidio hefo evil insurance guy. Dun, dun, dun. He's the bad guy all along. It was Agatha. Fo ydi Agatha all along. It was Varney all along. Long. Mae Jim Goldenrod, a.k.a. Lawrence Fishburne, badass trucking manager yn reidio yn un truck, a wedyn mae Mike a Gurney yn reidio yn y truck olaf. A mae Mike a Gurney yn cael chat amdan, tas ni'n gallu fforddio truck fel un, Gurney? Be sy'n ni'n galw fo? A mae Gurney'n deud... Truck. Wanta, dwi'n gwybod mae yna neuro-atypical bobl o gwmpas yma, ond da ni just fel truck. Gai, am eiliad fan. Please, gna. Oh! Beth yw gyda'r fanna, dwi'n gwybod. Wedi'r rifin. Unrhyw sydd wedi gwachod... Oedd y microffon i'n licio hynna. Mae'r microffon di meddwi. Mae'r microffon. Dwi'n gwybod beth i gwybod. Ond basically... Sorry, carry on. Truck. Yeah. Just bonkers de. Dwi'n gwybod da ni wedi cyrraedd y diwad, ond dwi eisiau cyrraedd y diwad ac mynd o'r section yma i'r section diwad yn gyflym iawn. Please grad, yes. Please gnad. We found this with your brothers. Ac mae fucking dog just a booklet a truck. Oedd Gurney wedi cael leaflet, wedi ffindio leaflet am y truck 333 ma. Ac oedd Gurney fel, hey, Mike, tyma, oedd o just basically fel, edrych brawd, truck really drud. A wedyn oedd Mike yn flin achos oedd o newydd cael sac, achos oedd nhw di George and Lenny yn yr cwmni ma, ac oedd o di rhigo fo i gyd fyny. Ac wedyn, am rhywsyd neu gilydd, mae Gurney, unai wedi cymryd y darnau mae gyd i'r rhigo fyny a rhoi nhw'n i boced. A wedyn, spoilers enfawr, pan mae Gurney yn... O god, allai hyd yn oed dweud... Mae rhywbeth yn digwydd i Gurney ar y diwedd. A mae'r bobl paramedics yn tynnu allan... Rhedeg allan. Rhedeg allan hefo darnau o bapur wedi sellotapeio at ei gilydd, sef leaflet a truck, shiny newydd yn mynd, we found these with your brother's belongings. I thought you might like it. I think you might need to keep it. Matters. Look at it. Who cares? With your brother's belongings, nath o ddeud. As in... Da ni ond di dod o hwn allan iddo chdi. Just a leaflet yma sydd wedi cael ei rigo a'i roi nôl at ei gilydd, achos oedd Mike mor flin efo Gurney am fod isio truck newydd.
Sorry, Yeah, dwi wedi it's- neidio, yeah, na. Dan, dwi heb ddeud y spoiler enfawr, ond llwch chi ddechmygu. So, maen nhw off ar yr truck, yeah! Lovely montages, Visit Cymru shots, Aurora Borealis, truck. O, na, mae truck Goldenrod yn torri lawr. Dyn nhw pryn 10 awr fewn i'r siwrna beth sydd wedi digwydd. So maen nhw'n mynd i ddechrau towio truck Goldenrod yr holl ffordd i be bynnag di'r truck stop nesa. Ond, fel da ni'n gwybod, os wyt ti'n stopio ar yr ice road, wyt ti'n trucked. Ti yn absolutely mother trucking trucked. Completely trucked. Paid o stopio ar yr ice road, ti jyst yn goffa carmain i fynd. A da ni'n sôn am fatha un o'r tipper trucks bach na. Da ni'n sôn am y Tonkas, big fuck off 18-wheeler trucks ma. Mae hwnna'n truck off truck. Fucking truck, dwi ti. So, well, mae'r truck yn stopio, mae Goldenrod yn mynd allan i trio gael wiar fel bod nhw'n gallu rhoi yn sound i truck Tantw. Mae'r insurance guy yn basically 100% just dropio racist. It's a neb yn pigo fo fyny ar y racist shit mae'n dropio. Mae'n dropio fel, you people ar Tantw. Ac o'n i'n flin iawn. Dydy Goldenrod, dwi'n cofio sti Goldenrod yn clywed hyn. Goldenrod ddim yn sefyll yn ei dros hi. Dydy Mike definitely ddim yn sefyll yn ei dros hi. Goldenrod yna. So Goldenrod i deud rhywbeth. Dwi'n meddwl bod nhw'n clywed yn y bit yna. So, yn anffodus, mae Goldenrod yn y pishin yma, mae'n eitha cyffroes. Mae coes Goldenrod yn mynd yn sound yn y... Yn a lot o weiddi yn tini am y iechyd y diogelwch scenarios yn mynd. Cyntio yn effernol yn y tamad yna. O'na fatha bod nhw shots bod nhw di anghofio roed i mewn, fatha transitions. 100%. O Lawrence Fishburne yn... Ti'n rhaid, Iest? Mae Iest yn swayin. Ti'n swayo? Di camu nôl a dwi'n sefyll. Oce, mae hynna'n... Rwy'n bod ti'n mynd i rhywle? Na, cool. So ti yma, ti hefo ni ar hwn. So mae Goldenrod basically yn mynd yn sound yn y towing line cable, which dwi'n cytuno yn ffordd horrible i fynd, a mae'n cael ei signo dan yma, a mae'r truck, mae'n eitha epic, cos mae'r trucks ma just yn cael ei signo. Peth hefyd ydi, so oedd y cable ma di rapio rownd i goeso. O hwnna'n eitha sick. A wedyn, be chdi gweld wedyn oedd, be oedd yn obviously coes ffug yn sound yn y cable ma. Ie, oedden ni'n siŵr be oedden ni'n gweld fyna. A peth ydi, o'ch ddim yn clywed sgrechian na byd cyn Fishburne, o'ch ddim yn clywed yn byd fatha, peth ydi, hefyd, mae cable yna'n drwm, a mae yna lorry yn cael signal lawr. Fysau droed wedi cael dorri ffwr. Fucked. Rhaid i fi ddeud, oedd gwachod hwn hefo bobl sydd fewn i engineering, o'n i hyd yn oed yn gweiddi, fel rhywun sydd yn gwybod lot am weithgor iechyd y diogelwch yn yr... ni fysa ti byth mewn unrhyw sefyllfa yn sefyll tu nôl i truck ar ice road yn y sefyllfa na. Ond mae Lawrence Fishburne, R.I.P, Goldenrod, gone. So mae un o'r wellheads ma wedi mynd. Mae'n gweiddi ar Tantw i cutio'r cables. Ie, mwyn, so bod o'n tynnu'r gweddill. So mae hwnna'n eitha dewr, mae'n deud, mae rhaid i ti tynnu'r cable yma a gadael i fi fynd lawr hefo... Neu mae pawb arall yn mynd i fynd. So pawb arall heb di mynd am sa? Really? So chdi mewn dan efo? No, so ond... Wedyn mae insurance guy fel, bysa injan truck newydd sbon, shiny, fel ar leaflet gurney, ddim yn torri lawr unless bod rhywun wedi rhoi petrol yn y fo'n lle diesel. Tantw, weles i ti yn neud hwnna. Jacques. So mae insurance guy, hwn oedd yr un pishin, ond a couple of pishins, ond hwn yr un pishin yn really casau, achos mae evil insurance guy yn perswadio Mike, sef Liam Neeson i peidio trystio'r hogan ma o gwbl, achos mi oedd i gweld hi'n llenwi fo fyny, a mae hi newydd gael ei beilio, a mae hi obviously am ryw reswm yn cysau Goldenrod achos bod oedd i beilio hi, ac oedd mae di mynd fyny fist fights efo fo blaen, ond so maen nhw fel, ti menyw fychan ar ben dy hun,
beth am i ni pwyntio gwn at y ti a clymu ti fyny tan bod ni di sortio hyn allan. A o'n i di dechrau teimlo'n really fel, bach yn anadl fi'n dechrau mynd bach yn dyn, achos o'n i fel menyw, mae hwnna'n sefyllfa fucking terrifying. Ti fel, gallai dynion ma'n neud unrhyw beth i ti. Does gen ti ddim agency na grym na ddim byd yn sefyllfa yma. A dwi'n credu bod y ffilm yn gwybod be oedden nhw'n portreadu fanna. The ffilm ddim yn gwybod bod nhw yn creu. Oedden nhw just fel, mae hwn just yn rhan o'r fel mystery plot ma. Ond o'n i just fel, na, look the optics. Mae hwn native woman. Da chi gyd wedi gangio fyny yn hi. A I suppose mae gyd fel, mae evil guy ma di cael Liam Neeson i gangio fyny yn hi. Ond oedd Liam Neeson hyd yn oed wedi cwestiwn i hyn o gwbl. So anyway, insurance boy, dun, yn mynd fyny ac maen nhw wedi clymu tantw fyny a maen nhw jyst mynd i caramain i dreifio, ond bod tantw rwan yn prisoner gen nhw. So ymlaen â nhw, smash, boom, be sy'n digwydd ydy, mae yna torri lawr eto. Da ni'n ffigur allan bod insurance guy basically yn trio sabotage o'r whole mission yma. We capsized for a reason, a mae o'n trio ffrwydro truck, gurney a mic hefyd, hefo actual TNT, which o'n i'n meddwl, is it quite an old school thing? Dwi'n cymryd bod nhw'n cario TNT ar gyfer truck stuff. So mae insurance guy basically yn trio chwythu truck, gurney a mic fewn, a dyn, mae gurney yn cwmpa fewn i'r dŵr. No. Be i'n licio hefyd oedd, fatha, mae'n bit lle mae o'n, mae Mike yn flin efo'i frawd a mae'n gweithio, mae'n dweud, a wedyn George and Lenny. Mae o'n brifo, fatha, disgu fewn i'r dŵr, a ti fatha, oh no, I was mad at him and now he's almost dead. No, it's all my fault. It's all my fault. Fath o beth. Mae'r pishin, unwaith eto, gweithgor iechyd y diogelwch Sioned says, bysa gyrni ddim yn survivio yn y dŵr na. Ti mewn llyn, mewn sub-zero temperatures, mae'n -20, mae gurney wedi cwmpa fy'n y dŵr na am good munud. Mae core body temperature fo'n fucked. Mae Liam Neeson no chance yn mynd i allu, ond yn y ffilm, because plot, mae'n gallu achub o, a dod efo fewn i cab y truck, a mae cab y truck yn amlwg ddigon cynnes i gadw fo'n fyw. Wel, o'n i'n really stryglo efo be oedd y deal am yna, efo fo'n dragio fo, a wedyn cario fo fewn i'r truck cabin yn lle neud CPR yn syth ar ôl mynd allan o'r dŵr. O'n i'n really stryglo fyna, a fatha, be mae'n wneud? So ni literally, hyd yn oed pan dwi'n reidio bike yn y gia, dydy bysedd fi ddim digon cry i wasgu breaks fi. Okay? Mae'r syniad o gallu grabio a bachu y boi ma allan. I suppose desperation, adrenaline. Ond, dim bo fi isio gweld cai of bobl y cwm yn noeth, ond y peth gorau lle di wneud ydy stripio'r dillad glib, oer na off, blastio'r gwres. So mae gennyn nhw, maen nhw wedi colli cefn y truck ma. So mae evil insurance guy di mynd â un truck ymlaen i sabotageo, a mae di ffrwydro truck gurney a Mike, a mae gurney a Mike ydi gallu Rain Man engineeringio i hunan allan o'r sefyllfa yma a cwmpa fynd y dŵr ar yr un pryd. Mae'n okay. So mae'n gallu, so mae'n gyd i mynd i fynd ar ôl insurance guy, so wedi kidnapio Tantw. So mae'n mynd i fynd. Mae Tantw yn trio, a wedyn da ni'n mynd nôl ymlaen i'r mwyn-gloddwyr, a mae'r gas sensors, a maen nhw'n ffigro allan bod yr evil capitalist mwyn-glawdd bosses wedi bod yn talu y mwyn-gloddwyr i switch off i methane sensors nhw, so bod nhw ddim yn goffa talu am iechyd a diogelwch stuff, a maen nhw'n rhoi campint extra dim y mis, fel y flwyddyn. Yr wsos, dwi'n fel. Mis. Ie. Oedd o ddim yn lot, fel, mae'n swnio mwy fel like, mis neu rhywbeth, fel, oedd o'n ddim digon, basically, i ti fod fel am dy fywyd. Here, I will give you this one shiny penny. So shiny. Ar ôl bod yn amgueddfa y glowyr yn cwm afan, guys, mae hwn yn neud lot o sens i fi, a dyn nhw just fel, mae bwyd ni'n shit, mae unrhyw beth arall allai sgrafio allan yn chi. Doedd na ddim streic fawr yn Canada. Cwm afan, brought to you by Visit Wales. Visit Wales.
So, maen nhw'n mynd a mae Liam Neeson yn dal fyny a maen nhw'n basically, mae yna loads o fe wedyn fel bobl drwg mewn skidoos. So mae gang yr insurance guy yn dod ac yn trio cadw nhw i gyd. Dyma pam, fatha maen nhw'n dweud, fatha paid a seithi nhw, chos maen gorau pasio'r forensics. A ti fatha, ond maen nhw'n... Mae'r insurance guy yn deud, gwneud edrych o accident, okay guys? Gwneud edrych o accident. So wedyn mae'r skidoo, like Blackwater bobl mae gyd just fel, gen i trio lladd rhain. So mae yna lot o Liam Neeson style fights yn y truck a mae nhw basically yn endio fyny'n curo ac yn gyrru insurance guy off yr ochr yr isgidw nes bod o'n fel tumble ar ochr so maen nhw'n fel yey right gydewch ni a maen nhw'n achub tantw fel let's go gen i fynd fyny i'r mwyn glaf mae'n skidw guy lives insurance guy lives mae'n wedyn yn rhywsut yn mynd pasio nhw fyny'r mynydd i waelu achos mae gen efo skidw i waelu coyote fatha 100% mae fel fucking waelu coyote trigger avalanche a maen nhw'n fatha rigio fyny'r ddau lori i gallu symud yn gyflym i gael allan o cyn i'r avalanche meddwl ti lawr a ti fatha dwi ddim yn dall pam the plan's obviously gone to shit pam bod o dal yn trio lladd hein mae'n obviously dos a byd wan yn mynd i dechrau damwain na achos y mining guys maen nhw mor ddrwg maen nhw'n horrible capitalist mae'r ffilm di groundio yn mewn fatha y threat o'r bod ar y lôn a'r evil capitalist Dice Road ond dydy motivation yr special ops insurance guy ddim yn ffitio o fiewn chos hwnna'n un peth yn improv ydym nhw'n sôn amdan ydy'r syniad o'r circle of expectations fatha os ti'n neud golygfa mewn medieval times ti ddim yn disgwyl fatha aliens troi fyny so mae gen ti circle of expectations o'r stwff ti'n disgwyl i digwydd o fewn y genre dydy y ffordd mae'r boi ma'n actio ddim yn neud sôn does o byd amdan yr pennaeth yr main ma sydd yn neud fi dall pam bod yr special ops ma boi ma yn mor cyn i lladd dwi'n sôn am talu fo dwi'n sôn amdan Bryn because of plot ond just hwn di'r bit sydd fatha'n stick allan i fi sydd yn fatha dwi'n mynd dall pam it's like oh god mae o'n keen falle bod o'n really licio job insurance guy so na mae'n nhw ond yn anffodus yn ganol hyn i gyd mae Tantu yn cael pretty bad case of being stabbed by a tree mae'n mae Gurney di byw trwy basically sub-zero life-threatening thing mae'n siŵr bod Tantu mynd i fod totally fine tan diwedd y ffilm bod hi di literally cael ei impalio gan goeden so mae hi'n fine ond mae hi di cael ei pretty bad impalio gan goeden a wedyn maen nhw'n mynd ymlaen maen nhw'n cael right da ni di cwffio'r avalanche da ni'n mynd i gael gyrru y truck ola yma hefo'r un wellhead yma ymlaen i'r mwyn glawdd i achub brawd Tantu a'i achub y subjected miners yma ond na mae insurance guy dal yn fyw a mae o'n manager neidio fewn i'r cab a cwffio hefo Liam Neeson mewn be allai ond disgrifio yn the notesy fel old guy slapsies fight ac ymlaen nhw fel particularly scrappy shite badly choreographed just mae'r office bad guys ti'n catio nôl i'r fel arweinwyr y Tories sydd yn rhedeg yr mwynglawdd just fel yeah mae'n great so ni'n mynd i gael totally get away with hyn all the people will be dead it'll be great it'll be fine nôl ymlaen mae'n fight slapsies a wedyn mae'na pont really peryglus just cyn iddyn nhw gyrraedd y mwynglawdd mae'r pont yma ddim yn rated ar gyfer pwys so ges ni lot o chat ynglŷn â fel pwysa ratings ar gyfer pontydd yn tŷ that's right engineering films love it dad films da so mae'r pont yn really gyffroes mae Tantu a Gurney yn trio croesi'r bont yma a mae'r bont literally'n snapio wrth i'r
truck ma drio fynd heibio hi. Mae Gurney wedyn yn bod yn absolute hero ac yn mynd allan ac yn rhoi pads o dan olwynion y truck i rhoi grips iddi dyle hi gael snow chains. Oedd hwnna rhywbeth nathon ni hefyd trafod yn yr engineering chat yn ystod hwn. Fine, mae Gurney bod yn greit, ond iechyd a diogelwch right, mae yna masif iechyd a diogelwch issues yn y ffilm yma, achos mae bobl yn gweithio tu nôl trucks. Mae Gurney yn trio agor y gat mwyn i'r truck fynd trwad, ond gesiwch di'r brakes ar y truck ddim yn gallu cadw cau y gat i stopio fo mynd yn ôl at y bont ar y bont, so mae'n cau y gat so mwyn achos mae'n stopio'r truck i llithro nôl ar y bont so bod o'n gallu rhedeg i'r ffrynt i rhoi mwy o grippy pads yn efo, ond mae o'n gweithio tu nôl truck enfawr sy'n llithro ar i nôl. Oh god, mae Gurney yn cael ei wasgu rhwng y truck a'r gat. Wante, dwi'n gwybod bod y ffilm yma'n silly. Dwi'n gwybod bod y ffilm yma'n horrendously silly. Ond dwi'n cofio yn fyw eiste yn stafell fewn ni a mynd, dyn nhw methu neu hynna. Dyn nhw, Gurney! No! Oedd yn 100% Darth Vader no moment. A hwnna oedd y mata pob, bob yn cymeriad hefyd oedd fatha over the top. No! Bryn, be o ti'n teimlo am Gurney? Oedd gen ti unrhyw deimlo? Oedd gen ti unrhyw beth? Bryn, ddim yn gifio shit am Gurney. Oedd y ffilm di'n neud i byd i fi boen amdan, i rhai teimlo am byd amdan. A Gurney, oedd wedi cael bywyd shit, oedd wedi bod yn Iraq. Come on, Iest, o ti di teimlo rhywbeth? O'n i efo rhyw fath o deimlad rhwng y brodyr o Hyfryd. Gurney died so the miners could live. Oedd rhywbeth yna, ond o'n i jyst yn teimlo fath o fod oedd hangen mwy rhwng y ddau. Dy Liam Neeson ddim y person mwyaf emotional i ti. Diolch yn actor fel yna. O'n i'n teimlo fatha o'r enw stakes, dwi'n mynd dalt bydda... But Gurney died so the miners could live. Hynny di'r unig peth ti'n gwybod amdano fo. Does am byd... Diolch di esbonio pam maen nhw'n siwr pres, be maen nhw'n amwneud... Maen nhw'n prynu truck efo'r pres. Gret, oce. Pam, be mae hynny... Ti'n teimlo fatha eto dwi'n wedi bod ar siwrna fatha o fatha datblygu efo'i gilydd fatha ti'n mynd dallt fatha sy'n mae'r siwrna yma di newid so mae Gurney wedi marw a wedyn da ni'n cytio i'r management room lle mae evil managers a da ni wedi bod yn cytio nôl ymlaen i'r mwyn gloddwyr lle mae brawd tan tŵ o dan y ddeiar a mae o'n un o'r rhai sydd basically yn deud wrth yr mine assessor ma sydd wedi dod lawr iddyn nhw basically yn deud gwirionedd wrth nhw da ni wedi bod yn diffodd yn pethau diogelwch ni mwyn i ni gael mwy o bres achos da ni'n mynd digon o bres o'n i fan hyn i justifio unrhyw beth so tebyg iawn i Cymru yn yr hen amser Minus Museum Cymafan go Visit Wales Visit Wales ding drone shots a mae so basically maen nhw'n cyrraedd yna mae'r management fel ti'n ma beth da ni'n methu achub nhw mae'r desna ddim sôn gen unrhyw un ar y road a wedyn ti'n glywed fel ac nhw fel what's that? That's our emergency klaxon medda'r management guys oh my god tan tŵ yn reidio fewn hefo mic a corff Gurney a wedyn maen nhw gyd yn fel mynd ac yn dod ar wellhead a wedyn o fewn 30 seconds mae'r wellhead a wedyn mae'n mwyn gloddwyr allan ma bydden iawn a wedyn allwch chi atgoffa fi ydy Liam Neeson yn pynsio yndi mae Liam Neeson wedyn yn GBH ar yr boi sydd yn rhedeg y mwyn glodd erdio roed wedi cwrdd o fo mae jyst yn gwybod neu fod i'r boi drwg ac mwyn plot reasons yn pynsio fo a wedyn a wedyn mae Liam Neeson yn cael bonus
gan pwy dwi ddim yn gwybod am gyrraedd yna. Dim tantw falle yn cael bonus na hi yrroedd y truck. A mae Liam Neeson yn cael digon o bonus I brynu truck, sgleiniog, cenwyth, wrth gwrs, cos massive sponsorship. A beth ydi enw'r truck yma, boys? Truck. So, ar sail, literally ar sail, y shot ola o number plate y truck sydd just yn deud truck, truck, truck. Mi nas I textio chi mynd, guys. Mae rhaid I ni wneud hwnna. Mae rhaid I ni wneud hwnna. Wel, mae'n falch... Yes, Dyn, come on. Mi fes ni'n licio reid mwy o fewnbwn I fewn I hwnna. Seriously, mae Iest yn hongian. Ond dwi'n ffoct. So, gawn ni just siarad drwy hyn. Dwi'n lyfio hyn, mae yna gymaint o balance ar y show ma. Mae Bryn ar y grapefruit a orange. Dwi really eisiau chwydu dros y ffilm ma, de. What? Yes, beauty di... Just a champagne? Dwi di efo gormod, de. Dwi di efo gormod o champagne. A rwan, beth bach I hon. Life and Death IPA. Gan pwy? Gan pwy? Yes, dwi'n caru, dwi'n lyfio y show ma. Dwi'n caru, dwi'n yn gwybod os oes na unrhyw un yn cyrraedd mor bell a hyn fewn y show, I fod yn hollol honest. Fel da ni'n deud, da ni'n rhoi gwerth mis o podcastio I chi, llwch chi torri fo fyny, fain bynnag, ond pwy bynnag sy'n cyrraedd y pishin yma. Dwi jyst eisiau chi wybod bod mae'n anrhydedd I gael treulio amser hefo'r beautiful idiots yma, just bob mis. Bob tron gret. Mae hwn just fel... Mae hwn sydd wedi cael fi trwy 2020. Hwn sydd wedi cael fi trwy 2021. Mae Bryn yn neud beautiful hand signals yn cytuno. Draw fanna. Iest o Bryn, da ni ddim di gallu mynd y British Podcasts o bod, achos ni ddim really di trial enni. Ond da ni just ddim yn mynd I anyway. Ond swn ni di gwirioni cwrdd fyny efo chi a bod mewn picnic area efo Llyngoton. Da ni'n mynd I gael live show. Mae plot points The Ice Road really wedi pwysio. Ti'n fawr ti'n teimlo? Ti'n fatha dwi wedi cael gormod o alcohol a wedyn ti'n dechrau teimlo'n paranoid a wedyn ti'n fatha oh my god, mae gen I fi'r ffyr ma ynddo fi o dwi'n yn gwybod beth dwi'n siarad amdan a dyna di'r teimlad ti'n cael o'r ffilm ma unwaith ni gormod. Pa dy meddwl amdano fo gormod, ie. Ti'n gwybod, fatha, diolch yn gret o ffilm, ond mae'n really neud ni teimlo fatha, oh my god, I just video. Just truck gatha I fi. Mae'r ffilm yn rubbish. Ta just ydy o'n gret a dwi just really invested a dwi eisiau crio ar y diwedd oherwydd fod o'n Napol a mae'n marw a just mae na existential fersiwn o'r ffilm yma lle ti just dwi'n gwachod o dwi fel mae o fel Fever Dream mae fel y breuddwyd yna lle mae o pan ti'n gwachod o right pan ti'n gwachod o mae yna internal logic a yn y freuddwyd, mae yna wastad internal logic, a ti fel, got it. A when ti'n cymryd cam yn ôl, a ti'n mynd, pam byswn ni yn y pwllnofio hefo Lin-Manuel Miranda? Byswn... Beth? Internal logic, though. Truck, Bryn. Dwi'n dallt y thing, dwi'n dallt pam bod... Right. Na, mae'n okay, Bryn. Continue. Na, mae'n okay. Actually, ti'n cwestiynu gormod o'r hwnnw. Basically, dwi'n dall pam mae pawb yn neud be maen nhw'n neud blaw amdano'r boi insurance. Fod i'n neud... Mae'n boi insurance guy, right? Does gen i fo ddim... gan i fi wneud backstory fo, right? Does gen i fo ddim teulu. Mae'n teimlo'n isolated iawn. Does gen i fo ddim gwerth mewn bywyd. Mae'n teimlo, y ffordd allai wneud hyn ydi. Y ffordd allai... Dwi'n really sorry gynulleid yma. Mae Iest wedi gadael y sgwrs a just i mynd am lie down bach.
Okay, so dwi'n lyfio hyn. So da ni wedi bod yn cael chat efo Bryn heddiw dros text. So Bryn fel, ne. Bryn deud, ti'n ma be, dwi off o booze am dipyn ma. Ti'n modd o ran just iechyd fi a bynnag. Dwi off o booze am chydig. A mae Iestyn fel, dwi yn justifio dy holl bland i Bryn. Grapefruit ag orange. Dwi'n meddwl gorffan y sioe y fanna. Do, dwi'n lwcus, da ni wedi gwneud yr after party. Da ni'n caru Iestyn Lloyd a Bryn Salisbury. Mae Siarad Mills fan hyn just yn gorffen fy ngwydred ola a Prosecco ac yn particularly enjoyo just treulio amser efo chi. Diolch yn fawr i bawb sydd wedi gwrando na ni am y cant pennod diwetha. Diolch yn fawr i Iest am rhoi'r siow at ei gilydd a tenglo hi'n fyny yn ei wy. Christ anerbaig. Mae Iestyn Lloyd yn visual genius, audio genius, just mae champagne pen blwydd just yn too much. Fo ni daring fireball t-shirts a mae just, tangle, okay. Da ni wedi gwneud cant o'r rhain. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi gwrando. Dyma fis arall o audio hashtag cynnwys i chi. Dwi mor falch yn neud y siow ma efo chi boys, allai ddim hyd yn oed. Right, mae'r Christmas special lle da ni'n mynd i wneud Suburban Commando efo Gav Murphy eto, plus bottle o champagne yr un yn mynd i fod yn epic. So os na, da chi'n gwrando am y cwbl misoedd nesaf, tiwniwch nhw fewn dolyg. Diolch am wrando'r gant o rhain i'r 5 o'n chi sydd wedi. Bryn, os gen ti'n rhywbeth profound i ddeud cyn i ni fynd? Mae Iestyn wedi deud o'i gyd. Mae Iestyn wedi deud o i gyd. Iest, Pills of Wisdom? Paidiwch a chwarae fo hwnna, ie? Okay, diolch yn fawr. A mi ddweud diolch i chi, enjoywch eich haf. Fyddwn ni nôl, probably yn cwtio aircon units ac yn gwachod hyd yn oed mwy o rwtch a dod o tech news i chi yn ddiwedd mis Awst. Mi na i ddeud cwtch enfawr gan Bryn. Cwtch fawr. Cwtch enfawr gan Iest. A cwtch mawr gen i fi. Diolch wrandawyr ffyddlon i gyd. Ni'n gwirioni treulio amser fan chi a welwn i chi eto mewn cwbl o wisnoset. Tara!